Я не в эфире. Шайн гахь гой али. А, всё. Ассаламу алейкум, буьйса дика йойла массеран а. Шуьца Орци Аслан ву, тахана ялхолгӀа лахьан бутт бу, ноябрь месяц. Вай эфире ду-кх. Со муха хеза, муха го, алий шайна. Салам алейкум, вежарий, йижарий. Ва алейкум ассалам. Чеченский след, рязанский сахар, марша вогӀийла. Леди на месте ю, чеченский след на месте ю. Чеченский след, ас хьо модератор вича, хотя бы на время, муха йитар дара? Дика го, леди, а хаза муха хеза, ала? А, всё. Всё, меня хорошо слышно, я уже слышу. Отлично. Так, тахана хӀара новый канал ду. Вай важа канал сацеш дац, цара вайн тӀехь еш йолу и атака олу цунах, нападение олу цунах. И атака сацеш яц, амма бакъдерг, кхара канал дӀакъовла, YouTube дӀакъовла, сийна цӀе яла дуьненах, бакъдерг, къайладаккхалур дац цхьаьннига, Дала мукъалахь. Дала шен Къуръан тӀехь аьлла ду: «Явилась истина, бакъо гучуяьлла, аьшпаш эшна бу», аьлла. Оьшур бу аьлла. Дала мукъалахь, вай цунах тешна ду, Дала мукъалахь вай, цара хӀуъа леладахь, вай бакъдерг дӀадуьйцур ду. Вай свобода слова, Россияхь ю бохуш йолу свобода слова. Кхузахь вай дистхилча, цигахь ца могийта цара, цигахь дистхилча цара вуй дӀавоккху саг, террорист вуй, ваххабист вуй, каратист вуй олий. Иштта движение йоккху. Цундела вай бакъдерг дуьйцур ду, цара хӀуъа леладахь, цара хӀуъа леладахь, цара хӀинца оцу вукху каналана цара ца деш дитина хӀума дац, и шуна дукхах болчарна массарна а гина ду цара цу тӀехь лелош дерг. Цара хӀуъа леладахь, муха леладахь, всё будет Ичкерия, Дала мукъалахь. ТӀаккха леди, чеченский след, буьйса дика хуьлда боху чеченский следо. Ледис хаза го, дика хеза боху. И дика ду, Далла бу хастам. Дика гуш волу, дика хезаш волу, хаза гуш волу. Так. Тахана вай дийца дезаш дерг, дуьйцан дерг, суна дийца луъан дерг, лууш дерг. Так, Файтер Израиль приветствую тебя. Так, у нас сегодня на чеченском стрим. Файтер. Тахана вай дийца дезаш дерг, дуьйцан дерг, марша вогӀийла, Аслан, Лорс, марша вогӀийла, вежарий боху Асланца. Вай кхузахь долу хьал дийца деза вай, нохчийн маттахь дийцича, цхьа мелла а цхьа кхетам болуш, чулацам болуш хуьлу аьлла хета суна, тӀаккха нохчийн маттахь хӀара вай юха йийца йиш ю, да, нохчийн маттахь вести ян йиш ю, хӀара хӀунда аьлча вай нохчийн мотт бойуш мотт бу, ЮНЕСКО боху организацино и бойуш болу матта юкъе, бойуш болу меттанаш юкъе баьхьна бу вай нохчийн мотт, бойуш бу аьлла. Иза бакъ ду, гӀаьскхи хӀуъа деш бу, вайна хӀинца хабар-м дуьйцур ду, чӀогӀа вай нохчашна сагатдеш буй, хӀара буй, хӀара дуй, важа дуй бохуш. Ша дерг а аьшпаш а бу, лицемерие ю, харцо ю. Но нет худа без добра олуш цхьа хӀума ду. Мел вочу хӀуманца дика хӀума Мелла а хуьлий, дика хӀума ца хуьлуш, ца хуьлу бохург ду-кх. Тахана вай мел чӀогӀа вайна тӀехь хӀоккхул ницкъ бинехь а, вай мел чӀогӀа вайна тӀехь геноцид динехь а, вай оцу хӀуманах кхета а кхетта, вайна тӀехь лелош йолу и харцо, и пропаганда, цунах вай кхеташ а ду. ТӀаккха и пропаганда вай, цара муха лелайо, вай уже цунах кхета а кхетта, нахана хьехалла кхета а кхетта вай, вайна хуург, шена хуург ца атта хета-кх сагана, хала дацара олий шена хууш хилча. Хууш доцучу хенахь цунах адамийн синош дӀа а луш, цунах урок оьцу-кх цунах наха, къомаш. Вай а цунах йоккха урок эцна, и боккха мах дӀа а белла вай цунах, цундела вай кхета деза, вай ловзош дуй, вай леладеш дуй, вай лелада, ловзадан гӀерташ буй хӀара нах. ХӀунда аьлча вай кхуза Европехь 300 эзар сов ву боху, хьаоьхуш а бу, хӀора денна нах хьаоьхуш а бу, цу Нохчийчохь гӀазкхаша временно ханнан хьаяьккхина ю и вайгара, и лаьттара дац, лаьттана а дац, къар ца беллачарна. Литва, Эстони, Литвай, Латви, кхо пачхьалкх хилла, церан оккупаци йинера 45-й год, 1945-чу шарахь. 45-чу шарахь ца йинера, 42-чу шарахь йинера шаьш. Дуьххьара Гитлер чу веана, цо йира оккупаци, юха оха Советский Союзо, юха йоккху аьлла, дӀабахана юха яьккхина. 1991-чу шо, 91-й год кхаччалц оккупацехь хилла бара уьш. Церан правительство, изгнание за рубежом правительство яра церан. Махкал де, дозалал де, шайн правительство яра церан. Уггара ахча дерг эстонский правительство яра. Баша а ца бешара, буьйлара, цига Эстонехь Ӏаш берш, Литва болу литовцаш, эстонцаш буьйлара. Буьйлара коммунисташца берш, гӀазкхашца берш, шайн тӀебеана волу мостагӀчунна реза берш буй, уьш буьйлара. Цхьа а алпа а ца луш, цхьа хӀума а ца луш, шайн болх беш хилла. Уггар ахча дерг, суна цигара наха дийцина, цигара воккха хьаькамо дийцина суна, со цига вахана волуш хенахь. Уггар ахча дерг эстонский правительство хилла, цу эстонский правительство, ну, миллион долларов ахча делла хилла, иштта жим-жим луш шаьш, оцу литовский правительствон, Литва Ӏедална, жим-жим луш. ТӀаккха юха шаьш пачхьалкх шайн дӀа ма хӀоттийна, Литвано дӀаделла и ахча царна, юхаделла царна. Вай иза хьал ду, вайгара, вай мохк гӀазкхаша, оккупанташа хьабаьккхина, чубаьккхина лаьтташ бу. Амма иза доккхичарех дац, массо а пачхьалкхашна, массо а къомана хилла нисделла ду, вайна нисделла, дукхаза нисделла ду, вай цунах цецдовлий, вай цхьа тамашийна хетий хӀума дац. Цу юкъахь болх беш болу, цхьацца болу нохчий, цаьрга шаьш просто так гӀазкхашна тӀе болх беш дуй, там сайн сискал йоккхуш вуй, хӀара деш вуй бохуш. ХӀумаш дийцарха, шуна ма-мотталаш, шу нийса ду, я 10 шарахь шу цу Ӏедал болх бича, гӀазкхашна тӀе шу болх бича, я 20 шарахь, я 40 шарахь аша бича, 100 шарахь аша бича, шу мостагӀашна тӀе болх беш шу. И мостагӀа иштта, цхьа мостагӀа санна ма вац и, цхьа адамийн мотт буьйцуш, дӀадуьйцучунах кхета а кхеташ мостагӀа ма вац и, гӀазкхийн мостагӀа. Ас сайна хуург боху шуна, и гӀазкхий цхьацца волчун иштта цхьа мотт буьйцуш иштта. Со гӀазкхий цхьа цабезам болуш, цхьа, цаьрга цхьа ненависть йолуш вац шуна со. ВаллахӀи, вац, гӀазкхашна юкъахь нормально нах бу, кхетам болуш нах бу, къахетаме нах бу, адамалла йолуш нах бу, и долуш ду и хӀума. Дерг бен вай дуьйцур дац, Дала мукъ лахь. Но цхьа хӀума ду цу гӀазкхашна. Вайгахь дац и хӀума. И вайгахь проценташ юьстича, вайгахь, хӀинца сайна хуург эр ду-кх ас. Вайгахь йолу адамалла, къахетаме, къахетам ма хилар, гӀиллакх хилар алсам ду-кх. ХӀинца са мнение ю-кх иза, ас йина наблюдение ю-кх иза. ГӀазкхий, церан гӀо хӀун ду, гӀазкхашна кхераме хӀун ду? Дуьххьарнага церан Характер ца хилар ду. ГӀарчӀ аьлла дуьхьал болу характер ца хилар. ШолгӀа дерг церан имперство, фашизм ю. Шен къам лакхара хеташ. Шен къам дезар дац иза. Шен къам дезар дац иза. Шен къам ца деза цу гӀаскхаша. Ну, кхечу къомашалла ша лакхара хеташ. Иштта цхьа ненависть а ю церан, тамашийна къам ду кхин, кхечу къомашка хьаьжча. Церан, ца бойшучарна моьтту иза хӀинца. А, да, гӀаьскхи вай санна нах бу дӀамотт бийча, кхечу бу туда-сюда. Бу дера, дӀамотт бийча, кхета кхин а ду, важа ду. Амма церан хьаькамалла дуй, церан лакхара лаьттачунна, цунна шен лахара лаьттарг адам ца хета, цунна лахара лаьттачунна ша цунна хьалха адам ца хета. Лай амал йолуш нах бу-кх уьш, характер йоцуш нах бу-кх уьш. Шайн я доцуш, шайн ас со аьлла дӀахӀотта доцуш. Бу царна юкъахь диканаш бу, шадерг ду, юха а ца дуьйцу вай. Бу диканаш бу, шаберш бац вай буьйцурш. Но церан угроза имперство ю. Цара вай цкъа а шайла гӀолехь догӀуьйтур дац, дегӀуьйтур дац. ТӀаккха шаьш а уьш цхьа дуьнен чохь уггар чӀогӀа кхиамаш а бина, цхьа уггар чӀогӀа таронаш йолуш пачхьалкх яларий-м, хӀа? Мегар ду царел чӀогӀа ца хилча, жима хьалдевлча, цхьа развитие а хир ю, учёнаш а хир бу, хьийгӀар вай, Ӏелам нах хир бу, цхьа хир ду-кх аьлла, цхьа сатосар дара вай. Хьалацийша, вай 300 шарахь, 400 шарахь. Цаьрца тӀемаш бина вай, цу 300 шарахь, 400 шарахь, цара латта а даьккхина, церан махкахь лаьттина, тӀаьххьара кхидерг вайна дага ца дагӀа, оха тӀаьххьара 100 шарахь дерг хьаэцийша, дӀадахана 20-й, 920, 1920 шо, хӀинца хӀара тидеана 20 шо. Уьш, Адам, Асхьаб, марша вогӀийла, ва Ӏалайкум салам, Адам, марша вогӀийла. Аса гӀаскхаш вайна цхьа учёный ца кхиавайтан вай цаьрга. ХӀинца и Адам Асхьаб, и суна вевзаш волу Адам Асхьаб вала, иза Иорданера Адам хила везаш ву. Церан генералаш бара, Иордани просто, Сирехь бара генералаш, Ӏелам нах бара. Оццул бен бац шуна цига дӀабахана, вай къомах дӀабаханаш буй. ТӀаккха царна юкъахь Ӏаш а буй, шайн махкахь боцуш. ТӀаккха шайн махкахь боцуша, кхечаьрга маре бахар, хьаялаяр вай санна дацара-кх церан. ХӀунда аьлча вай Гуьржий махкара, Панкийский ущельера, Ахмедский районера, дагадогӀу-кх суна дуьйцуш, автобус, грузовикаш тӀехь хьа а богӀий, ловзаргаш деш, иштта загӀало, иштта цхьа загӀалонаш хилийта, хӀумаш леладора-кх вай наха. Царна цигахь хала а долуш, уьш баккхий хьаькамаш а хилла, хилла меттигаш бу-кх, оццул кӀезга а болуш, шайн махкахь а боцуш уьш. Вай гӀаскхашна юкъахь цхьа а учёный ца хилла, цхьа а хьала ца ваьлла, хьалабевлларш муьлш бу? Учёныш бац шуна уьш. Уьш симулякраш, искусственно деш цхьаьна. ХӀума ду-кх церан. ХӀинца хьо церан саг вуй, царна воккха а велла, хьайн къоман дуьхьал ваьлла, хьо лаьтташ саг вуй, хьайн къам хӀаллакдан, хьайн цара бохург деш, я русский баха волавеллий. Цу хенахь мечиг зуда а йолуш, хотя мечиг зуда ца хилча а волуьйтура, но чӀогӀа преданный хила веза, я нохчийн мотт а буьйцуш ву хьо, но цӀена нохчи вац хьо, хьал цхьа суьйлашна юкъера хьаваьлла, кхечанхьара хьаваьлла хьо валахь. Суьйлашна, вукхарна вай хӀума ца боху. Просто цара ца волуьйтура-кх, хӀинца совет Ӏедал долуш хенахь вай Нохчийчохь дуьххьара Ӏедал лаьтташ берш гӀаскхий бара, директорш, кхиберш, тӀаккха богӀурш эрмалой, жуьгтий бара, тӀаккха гӀалгӀай бара, гӀалгӀай дагадогӀий шуна, вай гӀалахь шорта дуккха бара. ТӀаккха бен нохчий бацара, нохчий хуьлуьйтуш а бацара. И гӀалгӀай преданный буй, хӀара дуй, важа дуй олий, юкъуш. Нохчий санна бу уьш, ну вай преданный бу бохуш. Хотя дам иштта ма даций царна, ну, бан бара. А вайна юкъахь бийлара. Иштта хьо ваьллачу хенахь хьалаволуьйтура, хьо хьалаволуьйтучу хенахь хьо дешан хуьлуш вара, но хьуна цхьа диссертаци язйора. Например, хьуна меттан язйора я цхьа дура. Ю хьуна цхьа книга язйора, хьо цхьа учёный вура. Цхьа образованием хила езара, гӀаскхий мотт хаа безара, кхидерг хаа дезара. Но иштта волаволуш, хьо хьалаволуш хилча, хьо Наха хьекъал дегий, кхетам бегий вуй, амма шен къоман сагатдеш верг. Иза я вуьйлар цунах, остракизм олу цунах гӀаьскхи маттахь. Буьйлар цунах нах, я билла гӀерташ, я тӀехь гоненеш юра, балха дӀа ца оьцура, массанхьа цунна проблемаш хьовсура, хӀинца дерг долу картина дара цигахь. Бойура, чубухкура. Иза уже последний тӀаьххьара уже этап хуьлура цунах. Вуьйш чувуллуш хенахь. Оцу хьолехь вай долуша, вай хӀинца кхиъна цара элита эр ду-кх цунах. И элита яра вай. И элита, иза-м нормально ду, хӀора Иорданехь хилла хир ду, и Сирехь хилла хир ду, и кхуза Европехь хилла хир ду, шайчарна цара гӀо деш, шай волу тӀевеанарг ца везаш, ша верг вацахь ца везаш верг нийса ма ло и шорта. ТӀаккха цара и нах, и элита олург юй вай нохчашна юкъера. Цхьацца берш нохчий бац царна юкъахь, ну, цӀена нохчий бац-кх. Ну, цӀена бацахь, цара нохчийн мотт а буьйцуш, нохчашка маре а боьлхуш, нохчий хьа а балабеш, уьш Ӏаш бахь, нохчий ма буй уьш. Сакхетамехь бу уьш. Да, цӀена тайпа а долуш, хьабийца орам болуш бац уьш, амма уже ополченец олу цунах гӀаьскхи маттахь, ополченец а де вайна юкъахь бехаш нах бу уьш. ТӀемаш беш, синош дӀаделла нах а бу уьш. Оха тӀамехь бу, цул хьалха тӀамехь бу, хӀара ши тӀом, цул хьалха а бу. Шайн мохк безаш нах а бу, безаш бу, вай нохчий дезаш а бу, вай уьш къестеш бац, цхьа хӀума ца боху вай царна. Но хӀинца и, например, и элита хьалаайора цара. И элита цара хьалаайеш хенахь, уьш уггар хьекъал долуш нах бац уьш. Уьш уггар гӀаьскхаша бохург деш болу нах бу. Со хӀу сен тӀедало гӀерташ ву со, кхузахь арахь долу гӀуллакх дийца гӀерташ ву со вайна. ХӀинца иштта хьал ца довлийтина вай цаьрца цигахь. Вайгахь санна боьха, цхьа боьха аьлча, боьха хетарг хир дуй, цхьа чӀогӀа потенциал йолуш къам цу Россехь цхьа а дац, дуьнен чохь дерг суна ца хаьа, Россехь долу къаьмнашкахь хьаьжча, вайгахь йолу потенциал йолуша къам дан а дац. Суна гина-м дац, хьан цӀе яьккхича хенахь, хьаьнца а, хӀуъа дийца а йиш йолуш ю. И хӀунда дац аьлла хета суна. Не потому, что вай корта боккха бу, я белш шуьйрий ю, я кхин ду. Вай я къар ца делла дела, вай хӀума вайгахь дисина дела. ГӀаьскхи хӀума дисара деградировать дар ду и. Бац гӀаьскхи, гӀаьскхашца хьо дӀакхаьчча, хьуна прогресс хуьлуш яц, хьуна регресс, юхавуьйтуш ву хьо, регресс хуьлуш ю цунах. ТӀаккха 300 эзар сов кхуза хьаэгӀана нах хьаоьхуш а бу. ТӀаккха кхузахь вайгахь инзаре чӀогӀа ницкъ бу. Инзаре чӀогӀа ницкъ бу шуна вайгахь. ТӀаккха вай хӀора махкахь ду, хӀора пачхьалкхехь ду вай. ТӀаккха гӀаьскхаша хӀун до? ГӀаьскхашна тӀе болх беш шорта нохчий бу бохуш ма буй? ЦӀена нохчий болуш, дийца тайпа тукхам долуш берш ма буй? На самом-то деле. Иштта ма буй вай нохчий цӀена вуй ваций дийцар. Цунна боху аса. Вай кхузахь доьшуш кхуьуш кегий нах бу. Дуьххьара чкъор хьадеана иммиграци, дуьххьара чкъор уггар хала ду цу дуьххьара чкъуран. ШолгӀа чкъурана мелла а атта ду, кхозлагӀа чкъор бен лаккхара дӀатасалуш, гӀарчӀ дӀадоьдуш хуьлуш дац. Хуьлу первый чкъор веанарг, хуьлу наггахь цхьаъ волу, шолгӀа чкъор веанарг хуьлу. Амма массово, дуккха иштта нах цу нахана юкъахь, керла нахана юкъе, керла пачхьалкх, керла къоман юкъе ма баьккхиний нах. ТӀаккха цу нахана юкъахь дӀа а тарбелла, цаьрца юкъаметтиг а нисйина, интеграция олу цунах, царна юкъе хӀума нисса а де, хьайнаг да а ца дойуш, церан хӀуманца кхетам болуш, хьо хьалаваха волавелча, вай дикка хьаладовр, хьаладовла, адам хьаладовла. ТӀаккха цундела вай хӀун дан деза? Вай кхузахь иштта Ӏаш ду. ТӀаккха аша заметить дина, тайп-тайпана хиг-хир бу уьш, хенана разный бу уьш. Хан тӀе ца тотту вай иза тӀаккха. Вай почти аьлча, ша долу къам аьлча, тӀам юкъе дакъа лаьцна ду вай. Цхьа боьрша саг вац вай, хьан хетарехь, буьйна топ ца юлуш, буьйна оцу гӀаьскхаша агӀо тӀулг ца кхуссуш цхьаъ ца дина. Бакъволу народный тӀом бари, къоман тӀом бари. Баа бара вай баа бири. Баа бира, къара а ца делла. Къара лур дац. Къардала вайна хӀинца эхь ду. Суна хаьа вай къарлур доций. Просто суна вай нохчий къам дойзу, суна хаьа вай къарлур. ГӀел делла, Закаевн дайн къурд бина, къурд ца аьлла. И къурд алийта гӀерташ бу уьш. Цара в жизни олийтар дац вай. В жизни, цкъа а дуьнен чохь хан дукха йоккхуш олийтар дац цара вай. ТӀаккха цара хӀун до, и тӀемаш бина болу нах цхьацца берш, хӀинца со вен саг ваийтина кхузахь. Со вен, Микаил Мализаев вен, Мансур Старый вен саг ваийтинера. Ну, вен аьлча, иштта разработать бай, дӀабаьхьа уьш аьлла. Иштта конкретно, давай, болх дӀаболабе аьлла. И тӀаккха и санна болу нах тӀемаш бина нах бу уьш. ТӀаккха цигахь тӀам юккъехь цхьаъ нисло, важа нисло, тӀаккха юкъера хьан аравала, цигара хьан аравала, паспорт ма деза, кехат деза. ТӀаккха цхьана агӀо берт вуй до, амнистироваться до, ахь кхин хуьлу, важа хуьлу, тӀаккха на крючок тосу кхо. ТӀаккха вай нах цӀа оьху. Тоже на крючок ийца атта ду. ТӀаккха ойла еш хӀинца, хьовсийш, гӀаьскхи бу, хӀинца вай дайана болу гӀаьскхи. Царех дойта хьадаьккхина кхузахь вай ду. И вай кхуза хьадаьккхина Ӏаш долу, царех дойта долу, вайх агентура а йой, вайга кхана зенаш дойта. Нохчийн Ӏедалехь, нохчийн гӀиллакхехь, нохчийн Ӏадаташехь, нохчийн низамца ша чуваханчохь зулам динарг цул доккха эхь дац. Цул доккха хӀума дац, шен нехан чу а вахана, нехан чохь а зулам дахь. Хьуна цул доккха дац, хьо цхьаъ пӀелг санна. Хьайца да-наний а эцна, хьайн нохчийн цӀе а эцна, хьайн доьзал а эцна, шаверг а эцна, цомгушнарг товеш, мецнарг вузвеш, чуваха меттиг луш. Вай ша долу хӀума ду-кх вай. Ша долу хӀума. Кхузара Ӏа а Ӏаш, кхузара хьаийдеш долу и йоккха хӀума и яц, и ши сом бен и дац, и хьаийдеш, цкъа цӀенош деш нах бу вайн. ТӀаккха вай кхуза хьа а даьккхина, вай кхуза Ӏаш хилча, вай Ӏадаташ, вай низамца мегаш ца хилча, вай чу а даьккхина цхьанне корта боккху вай. ЛартӀахь дуй и? ЛартӀахь дац. Нохчийн Ӏадаташ дохуш хӀума дац и. ТӀаккха сан хаттар ду, эцна вийна суд ю Берлинехь йоьдуш, кхел ю Берлинехь йоьдуш, Зелимхан Хангашвили вийна, нохчийн кӀант ву вийнарг. Сан кхетамехь Ангела Меркель кхера а еш, вай кхера а деш, шайн мостагӀа дӀа а воккхуш, иштта маситта хуьлу церан, цхьа задача ца хуьлу. Ну, и нис дара, и цхьа сиха дара, оццул адаман юкъахь и дара, дуккха а свидетельш бу, и гиннаш, и Зелимхан вуьйш ца, цу Вадим Красикову. Иштта Путинс Меркель кхере дина ду. Ю и арабаьхна болу и ГРУ блогерш шера нах арабаьхна, Меркель администраци хьалха бигана цигахь и митинг яйтара. Иза цу тӀедогӀуш ду. Ткъа нисло и. Меркель кхереш хилар дуй. Результат йо шаьш. Цхьа дика-м цига дукха нах ца баьккхара, бахкам хьовсар уьш. Цуьнан корта боккхучул а французий, бусалба динца догӀуш дац шуна. Вай бусалба дин хӀинца пока дуьйцуш дац шуна. ХӀинца бусалба динца ца дуьйцуш, вай нохчийн Ӏадаташ дуьйцуш ду. Вай нохчийн Ӏадаташца цу динца цхьатера ду вай Ӏадаташ. Вай бусалба хилла ду, вай дага мел догӀу. Эзар шо а хилла ду боху вай-м. Пайхамар халифат йолуш хенахь, Делера салам хуьлда цунна, пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа хилла, цу хенахь дуьйна дӀа цу бусалба динца бала а болуш, тӀаьхьакхиа гӀерташ, дин тӀе а эца гӀерташ, хьадеана къам ду вай. Вай бусалба нах ду, цундела вай Ӏадаташ а, вай низам а бусалба динца догӀуш ду. Бусалба динца вай Ӏадаташ аьлча къастада а ца уьш цхьаъ ду кхин. Цу Ӏадаташца, динца догӀуш дац и саг вийр. Ӏадаташ ас хаьттачу хенахь, динца муха ду ас хаьттачу хенахь, соьга дин хууш волу Ризван бохуш ву, ас сайн видео чохь гайтари, цуьнца къамел дина ас, интервью ас цуьнгара уьйцур ю, иза дуьйцур ду оха шиммо, Дала мукъалахь дуьйцур ду аьлла, барт а хилла, ца кхиаван, ца кхиъна цуьнга дийца, цуьнца дийца. Цо боху хӀинца, пайхамарийн, Делера салам хуьлда цунна, карикатура еш елахь, диннах буьйлуш балахь, динна сийсаз дохуш балахь, хьо аравала веза боху цу чуьра. Чоь юй, цу чоь чуьра аравала веза хьо боху. А мел араваьлча лела веза со. Царна кхин вист а ца хуьлуш, со уьш царна цӀе аьлла вай дин. Кхин хӀун дан деза царна аьлча, мел Ӏе веза цаьрца, дов цаьрца, реза воцуш, вист ца хуьлуш аьлча, и хӀума дуьйцучара уьш совццалц. Хьовсий иштта, иштта и бохуш лаьттача, дӀа а доьлхий, бехк боцуш волу саг вуй. Бехк цуьнан вообще бац аьлча ма, суна бехк буьллур бу, со нийса а хир вац, бехк бу цу сега. Вийла бехк бац. Вийла бехк бац. Карикатурашца, антисемитизмах ца буьйлу, Ӏаьржа чкъор долу нахах ца буьйлу, кхечу хӀумашах, цигонашах ца буьйлу, кхечарех ца буьйлу. Амма диннах а ма дийла аьлча, вай цхьа а вай экстремист вац, каратист вац. Вай эр а ду, ала а аьлла. Ала аьлла. Эр а ду, Дала мукъ лахь. Вай бакъонаша, массеран а бакъонаш, бусалба боцучеран а йийр ю вай бакъонаш защищать. Дин дуьйцу аса, хӀинца Москвахь свидетели Иеговы бохуш цхьа нах бу-кх. Царна гӀо деш, царна цхьацца кечаш язъеш лелла-кх со. Хизбут-Тахрир бусалба бу уьш, бакъдерг дийцича. Но церан течениех со кхеташ вац, церан цхьа политический течение ю-кх со. Уьш цаьрша защищать беш, кхелехь цига ша лелла со. Суна бе вац, саги харцо юьйцуш хилчахьана, и харцо ца йийцийтар ду вай дуьйцург. ТӀаккха и вен йиш яц кхинца. Сан кхетамехь и вен йиш яц. ТӀаккха хӀун хуьлу цунах? ХӀун дан деза нохчийн къомо? Вай решительное несогласие олу цунах, вай решительное несогласие еза. Тхо дац цу хӀуманца. И вайна хаьа, и гӀазкхаша дойтуш дуй. ХӀунда хаьа и? И гӀазкхаша, Делимханов Адамс, Кадыров Рамзанс, цхьакхамо, Даудов, Бутылкино, кхечара, цу массо а наха ва Къуръан дагийна, ва хӀун а дина, пайхамар сийсазваьккхина, ва хӀара дина, шу хӀун деш Ӏаш ю, шу нах яц цигахь, хӀара де, важа де бохуш, кхайкхам беш, самсадохуш, инкарло хӀиттош, адам меттахдохуш, Ӏийна бан Ӏаш боху уьш, видеош йолуш ю-кх вайгахь. И цхьаъ дара. Цара и дукха дуьйцуш цу хенахь ойла йинера аса, делахь цхьаъ дан боху кхара нах аьлла. Цхьаъ де боху, цхьаъ корзагӀ бохуш бу кхара. А церан бу кегий нах. Интернет чохь Ӏаш бу, вайга ла ца дугӀу цу кегийчу наха. Вай ягахь йоккха маж яц, иншааллах, жазакаллах хайру, астагӀфируллах, машаллах, баракаллах фик боху. И хӀумаш ца дуьйцу вай. Вай нохчийн мотт буьйцу я гӀаьскхи мотт буьйцу? Нохчийн матта юкъахь шорта Ӏарбо дешнаш ду, уьш олу вай, и баркалла бохург а цигара хьадеана хила дийш ду. И дош баракаллаху фик бохуш цхьа чӀогӀа Ӏарбошалла чӀогӀа Ӏарбо хила гӀерташ. Ва ма бац уьш. Уьш дин леладеш ма бац уьш, леладан ма деззара. Лицемерно аьшпаш буьйцуш, и кегий нах лебеш бу. ТӀаккха вай а беш цхьа болх бу. Ат чохь. Цу балха тӀехь хӀинца цхьацца къайленаш хьовсуш хир бу ваша вайга, хӀинца ца хьовсар бу, тӀаккха жима къайленаш хьайоьллу вай. Вай выявлять беш, вай гучубохуша, кадыровский охьаховший нохчийн мотт буьйцуш болу нах ма буй царна безаш. ХӀора отдел чохь нах бу, комментареш язъеш. Facebook чохь бу, YouTube чохь бу. ХӀора полици отдел юй оккупационный, гӀаьскхаша дӀахӀоттийна. Цу чохь бу, цу чохь выявлять бина вай нах бу, цуьш муьлш бу, мичара бу, дуккха а цу тӀехь бина болх бу, бийр а бу, гучу а бохур бу, кара а бийр бу, цӀераш хуур ду, мила ву хуур ду, жоьпе а озийр ву. Дала мукъалахь, ша верг а нохчийн къоман дуьхьал верг вуй, нохчийн къоман дуьхьал ву болх беш верг. ТӀаккха цара охьаховший цу чохь и кӀант корзагӀ воккху. ТӀаккха цу кӀантана здесь и сейчас еза. И ситуацию хӀинца еза-кх, но жима сагана. ЦӀий сегӀ ду цуьнан, жима ву и, сегӀ ву и, цунна хӀинца деза-кх результат. ТӀаккха хӀинца вай дуьйцург, вай дуьйцуш дукха а дац. Дуьйцуш дерш дукха ма дац и вай, ма-дарра аьлча. ТӀаккха гӀаьскхаша еш, Кадыровара суна гӀаьскхий бу, цара ешшага суна бац, вайн массарна а бу. Потому уьш нохчийн интерес яц цара ешшага, цара гӀаьскхий интерес ю. Россияна товш дерг ду цара деш дерг. Цундела уьш суна гӀаьскхий хета, уьш баа бу, гӀаьскхий бу уьш. Нохчийн мотт бийцар, цӀий цӀена хиларх, цӀена нохчий хиларх, цунах гӀуллакх ца хуьлу, гӀаьскхий бу уьш. ТӀаккха цу гӀаьскхаш болу наха, охьаховший, шорта еш пропаганда ю. Вай кегий наха результат деза, результаташ, победаш вай, толамаш кӀезиг бу вай. Вайна юкъахь доккхуш ду вай. Цхьа кегарий бу, хьо легитимный вуй, хьо легитимный ваций, хьо законный вуй, хьо законный ваций, ахьа хӀара дирий, ахьа важа дирий бохуш. Ахьа цу гондахь йиша, хӀинца суна гучудаьлла-кх, цу гондахь йиша ГРУ белло бу, гӀаьскхи, ФСБ белло бу. ТӀаккха просто коьртан галбойла нах а бу. Дуккха а тайп-тайпана нах бу цигахь. А цӀенаша кӀезиг бу, вай болх кӀезиг беш бу. Цхьаъ, шиъ, кхоъ, йиъ иштта цхьа меттиг ю-кх вай болх беш цу тӀехь. Хьо дӀакего велча, кхидӀа берш гӀаьскхашна тӀе болх беш хуьлуш бу-кх. ГӀаьскхи, цара ца боху шаьш гӀаьскхашна тӀе болх, цара массарел чӀогӀа шаьш ичкерийчаш ду боху, царна тӀе болх бу. Но иза кхин истори ю. ХӀинца цара и кӀант Ӏехаво, цу кӀанте олу: «О, дӀавала хӀорш-м, Закаевс хӀара юьйцу хьуна, демократи, ерунда ю хьуна, хӀара ду хьуна, вай я чӀогӀа хӀинца ялсамане яккха йиса хӀинца». ТӀаккха чохь дуьйцу дас: «Алей-лай, ма чӀогӀа къонах саг вари, ма чӀогӀа дӀакхелхара иза, юнадинаг велара и», олий, цхьа къонах вуьйцу. ТӀаккха ладугӀуш Ӏаш волу жима сагана 15 шо, 16 шо кхаьчна волу, ша лийра а вац моьттуш, чӀогӀа шех дӀабулуш хуьлу-кх жима саг. Шайга хӀуъа далур ду аьлла. Беран тӀера хьекъал бере ду цуьнан, дегӀ а адамийн боьрша саг, воккха саг санна ду цуьнан. Ткъа цу хенахь цунна шега хӀуъа дало ма дийна, энерги а беренгахь санна алсам ю цуьнгахь, ницкъ а бу цуьнгахь, шадерг ду-кх цуьнгахь. Полный вперёд аьллачарна волуш. Но хьекъал ца тоьа. ТӀаккха чохь и хӀума олу: «Делахь ма дӀакхелхара». Ну, и дӀаолуш хенахь, кхета ма дезий вай, и дӀакхелхинарг цу гӀаьскхи мостагӀчун хьалха кхелхина ву. Франци а веана, цаьрга дегӀар а дина, ша чу вита аьлла. ТӀаккха бехк боцуш волу, вен ца вогӀуш волу саг вийна. Массо а къоман иштта хӀума деш ца хуьлу. Цу гергарчу нахана ма боккха эшам ма хиллий цунах. Цу гергарчу нахана вай цхьа а бехк ца буьллу. Аса уьш цуьнан чохь аьлла ца боху ас, иштта олу дуьйцу боху ас вай. Цунах вай дозалла до, ткъа ца ойла ца йо вай цу беран, кхетам бан беза, кхето веза. ТӀаккха юха хьуьйззина юха веача хенахь Зелимхан Хангашвили вийна, оцу чохь волуш Берлинехь гӀаьскхи ву. ХӀора Россияхь, хӀора пачхьалкхехь, кхуза Европехь российский посольство ю. Россия хьо дӀаваха лаахь, гӀаьскхашна хьо тӀекхача лаахь, Россия махка а вахана, хьайн са дӀа а делла, гӀазотехь дӀакхалха хьо лууш валахь. ХӀинца 17-й век, 17-гӀа век яц, 15-гӀа век яц, эмкал тӀе а хиъна я виран тӀе а хиъна ваха везаш вац цига. 100, 200 евро хилчахьана, хьо кеман тӀе а ваьлла, поезд тӀе а ваьлла, хьайна агӀо дӀа а вахалур ву, кхин а далур ду. ТӀаккха вайна эшам беш, вай и гулъелла йолу, и потенциал гулъелла йолу, иза цу тӀехь, хӀинца аса шадерг дийцар, кхуза эккхаш дийца аса, но кхетам, шу шадерш а кхеташ хир ду аьлла хета суна. Цу наха оцу отделашкахь кечъян а беш, простой бераш дуй, эгӀалуш бераш, легко внушаемый нах бу уьш. Уьш цӀена нах а хир бу уьш, дика нах а хир бу уьш, кхин а хир ду, амма царна чу дуьллу, хӀинца хьо вала веза, логикига Ӏа ойла йича, со гӀаьскхаша вийна кхозлагӀа дакъа, 30 процентов, 30 процент гӀаьскхаша дайана вай. Кхуза хьа а догӀий, тӀаккха цхьа учитель француз ву, хьан учитель вац и. И карикатура гойтучу хенахь кху чуьра бусалба нах шу арадовла, со шу гайта волу со аьлла. Нийса дац иза, гайта ца деза иза. Цо гойтур яцара и карикатура, жуьгташех лаьцна яларе, Ӏаьржа чкъор долчарех йолуш болуш нах баларе. Ну, и Ӏаьржа чкъор долу нах, и жуьгти, и цигонаш, и шаберш, и вайна хӀинца тахана вайна тӀеоьттинарг лайна бу шуна кху Европехь. ХӀара Европа цхьа святой хила яц цкъа, я хӀинца а яц хӀара святой. ХӀинца кхара дуккха а результат йина, кхара дина долу кху дуьнен чохь цхьаммо дина дац, кхара шайн цивилизаци кхоьллина, таханлера де ду вай дуьйцург. Хьалха муха хилла, тӀаьхьа муха хир бара, таханлерчу дийнахь хьекъал долуш, низам лардеш, адамийн бакъонаш ларъеш, хӀара санна ехаш пачхьалкхаш кху дуьнен чохь яа яц соьга хаьттича. Ма-дарра аьлча, и Саудовский Арави олу цхьацца болчара, чӀогӀа Саудовский Арави ю, бусалба дин, хӀун яа дина. Саудовский принцо тоьхна, короче, шена луьйш волу журналист ве а вийтина, векъа а векъийтина, кусокаш еш. Саудовский принц. И дӀа а ца ваьккхина, цо ахча чу туьгӀан, дӀатуьгӀан, американцаша дита цунна иза. Шадерг ди. ЦӀена бац а. Кхуза Европехь дин хазийтийша цхьаммо. Шена луьйш волу, я Америкехь, Трамп ву-кх, Трампалла чӀогӀа саг вара, цу Трампана ца олуш хӀума дацара-кх, хӀинца-м дӀаваьллачух тера дуй. Но цунна ца олуш, цо цхьаьний корта баккхийтина, векъана хӀума дина хезий, ца хеза. Керста нах бу уьш, шадерг а ду уьш. Вай цхьа жимал тӀаьхьа дисина санна хета суна. Вай нохчий ма, ас хӀетта-вета тӀаьхьа дисина аьлла признать деш ду шуна, хӀунда аьлча вай, Ӏилма дац вайгахь, дуьнен Ӏилма дац вайгахь, дин Ӏилма дац вайгахь, кӀезиг ду, массо а хӀуманна тӀехь кӀезиг ду вай. Цундела и шадолу хӀума хӀинца, кечъя а вай и саг, жима саг. И валийта, и шадерг а вайна деш дерг а, вай кхузара догӀа дан. Вайгахь кхузахь ницкъ ца хилийта. Вайгахь мел боккха ницкъ бу шайна хиъча, куралла дӀа а далур дацара-кх вай. Просто вай кхетам хилла, цунна вай кхетча, нийса цу новкъа дӀадалур дацара-кх вай куралла. Оццул ницкъ ма бу вайгахь. Валлахи бу. И ницкъ болу дела. И ницкъ вайгара галбаккха, шайна угроза, кху Европера хӀаллакйийр ма ю вай и Россия. И Россия йогӀийр ма ю вай. ГӀаскхашна гӀу болу бац иза. Наоборот, нормально, кхетам болу гӀаскхи вуй, цунна гӀуллакх ду вай деш дерг. Уьш маьрша бойр бу и гӀаскхи, гӀаскхи лай хилар совнах, лай бина ма буй уьш. ДӀахецча-м цхьа чкъор, ши чкъор хета, адамаш хила, маьрша нах хила, кхузара Европера санна нах хила, дӀахьур бара уьш шайн бакъонаш йолуш, шен цхьа ойла а йолуш, критическое мышление олу цунах, и мышление, критическое мышление йолуш, дӀахьур бара уьш. И хӀума деш ду вайна тӀехь. ХӀинца тоьхна, Венехь дина и, Австрехь. Иза болх бина цхьаммо ара а иккхина. ХӀокхул качаться а дина, шадерг а дина. ХӀун дан дина кхо качаться, качаться хӀунда ма хаьа вайна? Ша онда хетийта ма ду вай. Леташ верг, лата лууш верг, шена цхьа шена тасавала лууш верг, цо бокс йо, кикбокс йо, каратэ йо, борьба йо. Качаться деш верг, ша онда ву аьлла гайтийта до и. Дала гечдойла цунна а, иза Ӏехийна жима саг, кегий нах бу уьш Ӏехабина. Ну, уьш а фанатикаш бу, уьш а галбойла, и, например, и саг галваьлла. А уьш хьалийцан ца бойла уьш, байан ца бойла уьш, и цхьаъ бен вац цигахь, вийна кхин хьалийцан бан бу цигахь нах. Нохчий а бу бохуш газета тӀехь дара яздина, шиъ нохчий а ву боху цигахь хьалаьцна. Цуьнца гергарло лелийна, бойуш хилла дӀа а, схьа а цхьаъ хилла хир бу-кх уьш. Цу наха, ара а бойла, и хӀума дина, и хӀума дина ца бойла-кх уьш, уьш байан ца бойла-кх. Хьедалом, 10-15 минотехь хан ца, уже гӀаьскхи дуьйцуш бу-кх. Францехь дийцара иза. Сразу же, моментально, ва нохчичо дина, ва корта баьккхина, ва хӀун яа динарг дина, ва важа дина бу. Иза дийца, Австрехь дӀадолуш а гӀаьскхи буьйлабелла. То же самое представитель ву бохуш, посол ву бохуш, цхьа бандит ву церан цигахь, цхьа террорист, гӀаьскхи. Цо Кавказ, Северо-Кавказский след юй, хӀун яа динарг юй бохуш. И хӀумаш дуьйцу. Со хӀун ала гӀерта? Вай хӀуъа дина а, муха а дина а, хӀара хӀума дӀа а кхайкхадеш, кхийра а ца кхоьруш. ХӀинца гӀаьскхашех кхоьру бохуш дис ца хуьлуш Ӏа вай, хӀинца делахь бусалба динца дуьхьал олу-кх вай аьлла. Цунах кхийралуш Ӏаш. ХӀан, вай бусалба дин дуьхьал ца олу, эр а дац. Вай бусалба ду, Дала мукъалахь, бусалба Дела везаш ду, пайхамар бакъвеш ду, и везаш ду, Дала мукъалахь. Амма вай динца манипулировать деш, вай ловзадайта вай бакъо яц. Иза вай ловзадайта йиш яц. Цундела вай митингаш ян еза, дӀакхайкхо деза, вай дӀаала деза, тхо царех дац шуна, тхо цаьрца дакъа дац шуна. ТӀаккха цхьа момент ю, уьш ма хӀинца хилла цхьа случай бен яц. Кхузахь, шаьш нохчий а бу, ичкерий а бу бохуш нах буй, уьш ГӀаьскхаш царна йолу юкъаметтига цхьа лар ца йоккху. Цхьа, ну, хилча ду гӀаьскхи. ХӀума дац, гӀуллакх деш вуй, хӀара дуй, важа дуй олу. ТӀаккха и хӀума лелош болу нахе аьлла суна, шу, бакъдерг дийцича, гӀаьскхи хуьлуш ду шуна, российца дерш дуй. Цхьа гӀаьскхаш болх бан а мега, шадерг дан а мега, цхьа и дац вай дуьйцург. Россияца связанный берш. Россия къобал еш ерг. Чечня часть России бохуш болу гӀаьскхи буй. Царна шу юххе доьлхий, шу и санна дерш хуьлуш ду шуна. ХӀинца цӀа лела вай нах. ЦӀа лелачу хенахь цӀа ваха йиш яц дера ю, цӀа ваха а ю, дика а ду цӀа вахча, ваха а лаьа. Со цӀа ваха, син пхи шо хан ю, пхи шо сов хан ю, со уже цӀа ваха. Со хьаваьлли, цхьа ах шо хьалха вахарехь кхин вахана вац, вахана хилла, хила ца нисделла вахар. ТӀаккха а вай цӀа а догӀуш, хьа а догӀуш вай лелаш хилча, вайн хаа деза, вайна юкъе хьаоьхуьйтуш агентура ю. И агентура вай выявлять ян еза. И выявлять вай ца йой, вайна цунах зулам хир ду шуна. Кхунах иштта по чеченскости нохчалла тӀе а даьккхина, дӀадерзалуш дац шуна. Нохчан тӀе дохку кхара. ХӀан-хӀа. Хьо гӀаьскхашца вуй, соьца нохчалла ма дийца. ХӀунда аьлча ахь со вуьйш хенахь, со чу вулуш ца юьйцу ахь соьца нохчалла, ахь соьца российский закон дуьйцу. ТӀаккха, хӀа, хӀара нохчи ву, вай къастадан деза, вай хӀун а динарг дан деза, иза ву, хӀа, собар делла. ХӀа, ца дуьйцу. Нохчалла, нохчица, ас нохчица дуьйцур ду. ЦӀена волу нохчи вуй, не цӀийца цӀена верг. ЦӀийца цӀена верг, воцург, шен нохчи пачхьалкхаца верг вуй, цуьнца дуьйцур ду ас нохчи мотт. Я гӀаьскхаш воцучуьнца дуьйцур ду ас. Нохчи Ӏедалца, нохчи вуй цуьнца. А вуьшта вукхаьрца вай дийца, нохчаллий, ца нохчаллий, иш гӀаьскхашна тӀе болх беш болу наха дийца дийцаш дац и. Цундела вай цхьана агӀо, цхьа кхетам бина, цхьа кхетам хилла, оцу адамийн цхьа объяснение йина, хьовсий шенах, вай иштта Ӏийча довлуш дац шуна, вай Ӏад Ӏийча довлуш дац, вай цӀе спасти ян йиш ю. И вай йийр а ю спасти. Вайгахь ресурс кӀезиг ю, вайгахь ницкъ кӀезиг бу, амма вай нийса ду, вай бакъонна тӀехь ду. ТӀаккха кхузахь долу вай низам лардой, вайга дуккха хӀумаш далур ду шуна. Кхо саг вара-кх, Абдурахман Автархановий, цхьа гӀалгӀай, Иорданера цхьа нохчий, я Сирера нохчий вай, даг ца догӀу суна. Цу кхаа саг вай Казахстанера цӀа даккхийтара шуна. Кхин цкъа а цӀа а ца догӀуш, дӀадахана дара шуна, дӀадахийтина дара шуна вай цига. Кхин всё, бессрочная ссылка аьлла цӀе а тиллина. И геноцид яра иза, депортаци еш санна кеп а хӀоттийна, Украинехь Голодомор олуш геноцид йира-кх, мацалла еанаш санна, мацалла хӀоттийна байара уьш. Вайна депортаци йо бохуш, депортаци законна хӀума ма дуй, низамца догӀуш хӀума дуй. Амма и депортаци яцара. Я йогӀуш а яцара и депортаци, ну и хилча а йогӀуш депортаци яцара. Вай я дойуш дара. Геноцид яра вайна тӀехь еш. Нохчий бу аьлла, нохчий гӀалгӀай ду аьлла дойуш дара вай. Вай цу хенахь кхин цкъа а цӀа а ца догӀуш диса дезаш дара. Сталин веллачул тӀаьхьа, 53-м, 4-м велла-кх Сталин. Кхо шо, диъ шо хан елара вай цӀа ца дохкуьйтуш. И веллачул тӀаьхьа, Сталин веллачул тӀаьхьа, цо мел йина йолу преступлени я шена тӀелаца езаш вара, тӀаьхьа тӀевеана волу Хрущев, иза Хрущевс цӀа даккхийтина вай олу. ХӀан-хӀа. Хрущевс ша долу хӀума дийцара Сталине преступленеш юьйцучу хенахь. Съезд яра-кх, 20-й съезд яра, ву яра цхьа, чӀогӀа гӀараяьлла цхьа съезд яра-кх церан. Сталин, культ личности Сталина развеять еш. Цу меттехь Хрущев ву, Хрущев ша вара и приказ куьг таӀадеш, нах байийтина. Украинехь и Голодомор еш, и нах бойуш хилла, иза и Хрущев вара, и нах бара уьш, и болх бинарш. Ну, Хрущевна и шена тӀелаца йиш яцара, Сталин велла а, цунах кхин кхера, иза вийна боху Сталин, дӀовш ма лен. Цара и велча, вийначул тӀаьхьа, и ша долла преступленеш кхечарна тӀе охкийшара. Иштта Берия расстрелять вира, вийра Берия, НКВД руководитель хьалхаваьлла хилла волу. Иза вийра, кхин а байара, дуккха а байара и нах. Ну, цхьа дукха берш бисара. ТӀаккха цу Хрущевс и шадерг дуьйцучу хенахь, нохчийн къоман тӀехь динарг цхьана а къоман тӀехь дина дацара, нохчийн, гӀалгӀайн къоман тӀехь динарг цхьанна а къоман тӀехь дина дацара, вайна хилла болу ницкъ цхьанна а къоман хилла бацара оццул. Дуккха а къаьмнаш дайа а дайина хӀаллакдина, но дин ши къам дара хӀаллакдеш дерг. Крымский татараш бара вайл хьалха арабаьхна, но амма царна тӀехь а ца латтинийра иза хьал. Нохчашна, гӀалгӀашна тӀехь латтина санна дерг. ТӀаккха и шай, и шадерг а доллушехь, и оццул йоккха шаьш йинарг, нохчашна, гӀалгӀашна дуьхьал йина йолу преступлени оццул йоккха а йоллушехь, и нохчийн вопрос дуьйцуш дацара. Вай Казахстане 3 шо, 4 шо делара Сталин веллачул тӀаьхьа. Вай Казахстане цӀа доккхучу хенахь, Сибрере, Казахстанера вай цӀа доккхучу хенахь, оцу кхаа саг, Абдурахман Автурханови, цуьнан шина накъостий, Европе гӀолу. И Хрущев дӀакхаьчча, бухахь а лаьтташ, массанхьа кечам яздеш. Иштта 300 000 вацара шуна уьш, кхузахь вай санна. Кхо саг бен вацара шуна уьш. Хьекъал долуш кхо саг вара уьш, бакъдерг дийцича. Ну, цаьргахь кхааннигахь дерг, кхаа бӀеннигахь хир ма дуй вай, кхин ца хила а хьекъал. Кхин чӀогӀа хьекъал вуьйш хӀума дац цигахь. Вай кхетам бу, шадерг а ду. Иштта хьал ду вай лаьттарг. Таханлерчу вайна тӀехь дина йолу преступлени, аса Россино, Путино, КГБ-но, ГРУ-но дукха йина преступленеш. Но вайна тӀехь йина санна преступлени цхьанна а къоман тӀехь йина яц. Сирехь цара динарг инзаре доккха хӀума ду, цу Сирехь ца дина цара вайна тӀехь динарг. Украинехь 15 000 саг вийна цара, вай 300 000 вийна цара. Украина 40 миллион йолуш пачхьалкх ю, вай 1 миллион бен воцуш, оццул яккхий потереш хилла вай. ТӀаккха цара хӀун дан деза хӀинца, гӀазкхий кхета ма кхета уьш, вай кхузахь гулделла, вайгахь ницкъ бу, вайна метташ хаьа, массо а пачхьалкхийн мотт хаьа вайна, вай кегийчу нахана. Вайгахь кхетам бу, образование ю, тӀаккха хӀун дан деза вай? Вай вай мохк меттахӀотто беза, бакъо ю вайгахь, нийсо ю вайгахь. ТӀаккха вай вай пачхьалкх вай меттахӀоттийр ю царна хаа ма хаьий, и ма вай хӀоттийр ма юй, цхьа а шеко йоцуш. ТӀаккха и хӀотте йолаелча хӀун дан деза? Цхьанна метте юкъа бита ца беза нохчий. Убийцаш бу, террористаш бу, головорезаш бу, боьха хӀумаш ю, хӀорш ю бохуш, уьш бийца беза. ТӀаккха нохчийн положение тишлур ю, тӀаккха кхаьрга эр ду, западный, Макрониг эр ду, например, боху ас, Макрон юкъахь ву ца боху ас, например, боху ас. Макрониг эр ду, о, хьуна оцу меттехь гӀо, шайн разный гӀовшен гӀо а деш Ӏаш ма бу уьш. Ас гӀо дийр ду шуна. Ас шуна гӀо ди, ас хьуна, Макрон, ас хьуна гӀо до хьуна следующий президент хьо валийта, допустим. А и нохчий ара лаккха цигара олу, например, боху ас. ХӀинца Курц бохуш ву Австрехь, Макрон ву. И шиъ и воккха ши саг вац кхин шиъ. 45 шо кхаьчча, нах, кегин нах бу кхуьш. Нохчий ца со, бусалба хӀуманна тӀехь, бусалба теми тӀехь шайна авторитет яхьа бу уьш. Цу тӀехь шайчу нахе шаьш поддерживать байта гӀерташ. Цу меттехь теракташ а йо, кхин а до, важа до, тӀаккха укхул хьан ара баьгӀа уьш цигара. Кадырови, патриот бохуш волу Висмурадов, Абузайд Висмурадов бохуш, веги цара дуьйцуш шуна дага ма догӀу, Ӏа тӀе шу цӀа догӀур ду шуна, цхьа шо а, пхи шо а даьлча, шу шаьш цигара лахка ма лаьхнехь бохуш, Кадыровс къамел дина дага ма догӀу шуна, догӀу? Иза кху хӀуманна дуьйцуш ма дуй? Хаа ма хаьа царна шаьш кхузахь кечбеш нах буй. Цу кечвечунна-м ца хаьа ша кечъеш вуй. Цунна-м ша Делан шен дуьхьа ша чӀогӀа Ӏаьде ду ма. Амма и кечъя а вай, и чухьохку и кӀант. Шайн доьзалан эшам бо цо, ша дӀакхелха иза, не бехк боцуш волу, вен ца догӀуш волу саг вуй цо. Дин къомана проблема а йо цо. ТӀаккха сан хаттар кхоллало, оккхал посольствош хилча, хӀунда ца вуьйту посольство чу, хӀунда ца эккха? Потому что цуьнга ца олу посольство чу эккха. Цуьнга посольство чу эккха ца олу, сурт гайтина волу саг вен олу цуьнга. ТӀаккха и вен вуьйту иза. Цундела вай цу хӀуманах кхета деза, вайгахь инзаре боккха ницкъ а бу шуна. Вайгахь долу хьал дуй, хӀора дийнахь толуш ду шуна. Амма и вай лардан деза. Лар ца дой, валлахӀи, аьрда тосар ма ду шуна. Вайна кхузахь дуккха а ша долу хӀуманна дуьхьало еш, новкъарло еш бохкуш бу шуна цу гӀазкхи чохь берш. Нохчийчу охьахаийна долу гӀазкхаш долу Ӏедал, иза и гӀазкхаш хаийна долу и Нохчийчохь долу и Ӏедал, уьш вайна дуьхьало еш бу шуна. ХӀинца вайна депорт ма е олий, цхьа хӀума дан долийча, суна хьаелла список, хӀу ю причина отказа, медицинский показательш. Хьагойтуш хьаяийтина. Суна гина ду-кх уьш. Доказательстваш йолуш, закупить йина. Уггар еза оборудованеш ю. Миллион, 2 миллион евро луш оборудованеш ю. Нохчийчохь, больница чу йина. И кечаш ду хьагойтуш. Хьовсал, Нохчийчу, Чеченский Республика, Министерство здравоохранения эцна ю. Шу оборудованеш ма ю, хӀоккхул миллион тхан больницехь йоцу оборудованеш ма йина аша. Олу, например, цу оборудование тӀехь болх бан хууш специалисташ ма бац, и оборудование оьцучу хенахь, цу миллион мах бала, 500 тысяч тӀера, 700 тысяч, ах тӀера я ах сов тӀера лачкъа а деш. И еш ю я, и кхаьрна доказать дан деза. Иштта переводчикаш буй, гӀазкхи мотт буьйцуш болу переводчикаш. Ас сайн гӀазкхи мотт буьйцуш волу переводчик вуьтуш а вац шуна юххе. ХӀинца тӀаьхьарчу хенахь, особо хьалха-м цхьацца юххе буьтура ас, дан хӀума ца хилча. Мотт бетташ бу шуна уьш а. ГӀазкхи верг вуй, гӀазкхи. Уьш бу шуна. Иштта вайна тӀехь беш болх бу. И болх соцур бац вай эшшалц. ХӀинца Путин лийр ву, хӀинца дӀаер ю цуьнан, я и ла ца лаа, чӀагӀвелла охьавор ву, цо нохчаш шен Россия чохь гӀаьскхи бай волур ву. Цу и хӀума шадерг а доладеллачул тӀаьхьа, тӀаккха вай кхузара арадохур ду, вай ницкъ лалур бу. Нагахь санна вай ара ца дохуш дуьсий, ша верг массово боху ас, массово араваккха закон деза, кхиъ деза, важа деза. ХӀинца вай дуьйцург и чӀогӀа новкъа ду царна. ХӀинца сан важа канал дӀакъевлина ворхӀ денна, кӀиран. Цхьа предупреждение яийтина. Шуна гира-кх, йоьдуш эфир йолуш, атака йира-кх цара. И хӀума дуьйцуш, гӀазкхаша дина и, гӀазкхи лергаш ду цу тӀехь гуш дерг бохуш, и вай дуьйцу дела, и ма ду царна новкъа дерг. Сан цхьа видео яра-кх, «Россия атакует Францию» аьлла. И дӀаяьккхина вообще. Иза ас кхечанхьа хьийда а еш, кхечанхьа чуьйжуш, хӀунда аьлча ас мел язъеш ас сохранять йо. Цара сан канал дӀадаккха, хӀун а да. Вай-м царна дуьхьало йо вай, вай елучу аьлла. Но церан алсам бу ницкъ. Цара-м дийр ду. Цундела вай а цунах кхета а кхетта, вай цхьана нийсонна тӀе а даьккхина, цхьа вай хӀума лардан деза-кх вай. Дукха хан ца йисна шуна. Валлахи, хьан хетарехь Дела ву хууш верг, бакъдерг дийцича. Вайна хаийша, хьан гарехь, де мел долу а тишлуш ду церан вукху. Де, дӀа а къовлавелла, гӀазкхи а байина, массовый террор йина, охьахаа йиш ю и суна, и дан а мега аьлла хета суна цо. Даже тӀаьхьарчу хенахь хьан гарехь, иштта цу тӀе Дала дан гӀерташ, лелош ду и. Шадерг а массово гӀазкхи байа. Шайн чуьра реза боцуш, хӀинца и реза боцуш бистхилийта болабина цара. Хьажалахь хӀинца кхин а, хьовсалаш хӀинца жима хан ялийтина, уьш массово смертный казнь дӀаяьккхина ма яц и Россия, саг вер, дӀадаьккхина дац и. Мораторий сацийна ду церан. Временный мораторий ю и. Масийтта шо ду и, 20 шо, 30 шо ду и мораторий ю боху церан. А хӀинца официально мага а дина, нах байа а болийр бу цара. Адам кхерадеш. ХӀунда аьлча цхьана Путине карахь яц КГБ, дин КГБ ю цигахь йолу. Ну, иза цу тӀехь болх беш Америка ю, кхин а пачхьалкхаш ю, Украиница тасаделла, дукха мостагӀий гулбелла Россине. Россине гӀаьскхи шаьш гӀаьскхи бу ала а ца баьхьа хӀинца. ХӀинца суна вайша цхьа гӀаьскхи ву-кх кхузахь. Ша жуьгти ма ву ша, жуьгти ма ву ша, ва ма вац ша гӀаьскхи. ДӀавала, хьан да жуьгти ву, нана гӀаьскхи ю, тӀаккха хьо жуьгти хуьлуш вац, хьо ненаца дуст жуьгташ, хьо жуьгти вац, хьо гӀаьскхи ву аьлча. Вай, велла гӀерташ, ва ма вац ша гӀаьскхи, ма ала шена гӀаьскхи, ша жуьгти ма ву бохуш. Хьалха жуьгти ву аьлла ца баьхьара-кх нах. Жуьгтий шаьш жуьгтий бу аьлла ца баьхьара-кх, эхь хетарехь, кхоьрара-кх, эхь хӀума сена хетар ду, кхоьрара-кх, хӀунда аьлча уьш хьийзина бу чӀогӀа. ХӀинца уже шаьш ву боху. Мегар ду ас иштта цхьацца сайн кхетам берг дийца, ас цхьа жиммал ас шу дуьйцу, шу хаттаршна жоп луш, Дала мукъалахь. Болх дӀагӀо-кх вай, Дала мукъалахь. Так, Джохар Дудаев, хьан веана, Джохар Дудаев? Ас хьо тӀаккха модер сразу, модератор хӀотто ас хьо, мича вахара теша хьо хӀинца? Так. Так. Маша Вега маршо. Абрек Веденский. Европейцам нужна ассимиляция. Зачем им бесплатно кормить, учить тех, кто хочет вернуться в Ичкерию или создать халифат? Абрек Веденский. Чо ассимиляция еза боху европейцашна? Царна хӀун дан оьшу боху, эрна кхаба хӀун дан кхобуш, Ичкери юхагӀур балахь, халифат кхолла гӀерташ балахь. Ичкери кхолла гӀерташ берш, бакъдерг дийцича, ца хаьа суна халифат кхолла гӀерташ берш, царна кхераме бу. ХӀинца кхеран муха дуй, хӀинца кхеран пачхьалкх ма юй, кхеран пачхьалкхехь, кхеран пачхьалкхехь спецслужба ю. Защита конституционного строя олуш ю. Кхеран строй ю и. Халифат кхуллуш хилча, кхин строй ю и. И шайн ца мега боху кхара. И угроза ю, шайн дӀахӀоттина, шайн президенташ болуш, шайн парламенташ йолуш Ӏаш болуш. Цундела кхарна ца мега. Это нормально. Вай царна цхьа а белла бех бац. Амма ассимиляци бохург, Абрек Веденский, цу тӀехь части со соглашусь олий, со ахь бохучунна тӀетов, хӀунда аьлча ду и иштта. Кхара интеграция олу, ну, на самом деле, ма-дарра аьлча, юьйцучуьнга интеграциял гена даьлла хӀума хуьлу. Ассимиляци, интеграци къастада, кхетам сайн дӀаолу ас. Кхето хьо, сайн хууча дӀаолу ас шуьга. Ассимиляци бохург, цу тӀевеана хьо къоман юкъахь раствориться дар, вар ду. ХӀинца Абрек Веденский чу боху. И долуш ду, хьо царех а хила, со Германе Ӏаш ву, немцо а хила, со дӀавахар ду. А интеграция бохург, цу юкъе встроиться дар. Хьайн хӀума да ца дойуш, хьайн хӀумаш царна тӀайнаш дехкар, мосты, налаживание мостов, культура, религия, наука, кхидолу хӀумаш, наши, вай шадолу хӀума дуй, и хӀума нисдар ду. Тахана вай Ӏелам нах бу бохуш болу наха, кхера керст нах буй кхузахь болу, цаьрца интегрироваться деш, цаьрца керст дин тӀеэца бохург ма дац и, шу муха ду, аша хӀун леладо, вовшенга дӀа а, хьа а вохуш, ларам болуш вагӀар. Иштта хила дезаш ма дуй, любой саг ларавеш ма, кхеран дин ма дуй, иза кхеран дин ца лаьрра нийса ма дац и, кхаьрга чу а веа. Кхеран дин тӀеэца бохург дац и, вай динна лара ма боху вай, карикатураш ма ехка боху вай. Вайх, вай динах лаьций, цхьанна динах лаьций ма ехка боху вай. Ларам бу-кх вай, массо диний гойтург вай. И ма ехка алар, и дара. Культурный ма ю вай. Ю. ХӀинца культурный ферайн Ичкерия олуш ю-кх Вене. Хьусайн Исханов, вай депутат волуш, полковник волуш. Хьусайн Исханов ву-кх цигахь руководитель. Иштта и хӀума вай иштта наладить дан деза. Ну, бу кхузахь ассимилироваться а дина, дӀадовлийта бохуш. Ну, кхузахь Ӏаш шорта туркой бу. Туркой, уьш иштта цхьа вай санна, цхьа чӀогӀа хӀума шайн лардеш нах бац уьш. ТӀаккха шайн культура ю церан, цхьа а хӀума ца боху цаьрга, шайн мотт бу церан, шадолу хӀума ду-кх церан. Ну, царна гӀо деш церан пачхьалкх ю, вайна гӀо деш бац, вайна зе деш бу, вай пачхьалкх хьаяьккхина болу нах. Церан цу тӀехь мел аьтту баьлла. Иштта Ӏарбой бу. Ца боху кхузахь иштта полностью иштта политика яц кхин, пачхьалкхе политика яц. Амма лаьа вай ассимилироваться, не интегрироваться. Интегрироваться дан вай обязаны ду, вай декхар ду интегрироваться, и боху цара вай. Ассимилироваться ди царна лаьа, это желание. Ну, вай дийр дац аьлла хета суна. Деш берш хир бу, ну, массара дийр ду аьлла ца хета суна. Мегар ду, те, сотый раз повторяю, боху, как найти. Это такие люди, которые не думают о народе, о тех, кто на Западе, а думают о своём личном рае. Суна Ӏийгина хета кхуьш. Маждада, доккха хӀума дац перед всем миром корта баккхар, мясник. Бо из чеченцы Дагестана за Ичкерию. Чеченцев в Европе никто не кормит. Чеченцы работают и не сидят на шее, они платят налоги. Да, бакъ ду иза, кхузахь бу социал тӀехь Ӏаш а бу, кхин а ду, амма иштта ма хетта кхузахь. Ну, дуьххьара лаьттача, и социал ма массо хӀуманна тоьаш ма дац и. Цхьа хӀуманна ца тоьа, нисдина хьуна совнах, я и малийна тоьа хьуна. Хьайн чу ваха чу а хуьлу хьуна. Им ло хьуна цхьа. Кхин хьо развернуться ца дар, тӀаккха да, цул совнах дерг болх бан беза. А хан ма яьлла хьоьга кушка мотт Ӏамабе олу, и мотт Ӏаминчул тӀаьхьа дӀавала болх бе олу. Иза олуш ду, цхьа а къамел дац. Лаахь цхьа хьийзам до цхьацца болчара. Ара ца валий, хӀарий, важий, шен цхьа цумаш леладо, но хьо витам ца вуьту хьо, хьо вижна Ӏуьллуш хьай, чисто хьай. Болх бе олу, болх байта а бойту, нис бойту. Так, Вольф, буьйса де дика хила. Ассаламу алейкум, привет, добрый вечер. Далла веза, ва алейкум салам. Так, Джохар Дуда, ассаламу алейкум, салам, марша ду массаьрга, вежаршка, йижаршка, ва алейкум салам, марша вогӀийла. Так. Европе уггар декъаза хьал долуш бу-кх нохчий, боху Маждаца. Абсолютно точно дуй, нис боху хьай. Да ду, и вай долу декъаза хьолаца бакъала а цхьа хӀумаш дуьйцуш, а хӀумаш дуьйцуш берш муьлш хуьлу. Оцу гӀазкхашна бохк белларш, цаьргахь мелла таро хуьлу, бохк белларш цаьргахь хуьлу таро, царна гондахь йиш берш а бу цхьацца берш. Иштта царех терле лууш, хӀарий, важий бохуш, да, ца шайн кхетам боцу дела а дуй, цхьаннена бехк билла а ца оьшу цу тӀехь. Кхетам бац, вай еш контрпропаганда яц. Вайн дуьхьал еш пропаганда ю, вай цунна дуьхьал еш контрпропаганда ю. Вай дуьхьал еш йолу пропаганда хьала а лаьцна, о, вай дийца долий, Кадыровн хӀума аьлча. И уже чӀогӀа са га волуш. О, Кадыровн, а, Кадыровн аьлла. Кадыров аьлча долуш ма дац и, Кадыров ма вац и 300 эзар саг вийнарг. Вац де, Кадыров вара дуккха а нах байина, 300 эзар цо ца вийна. 300 эзар вийнарг гӀазкхий бу, гӀазкхий арми ю, гӀазкхий ФСБ, ГРУ ю. Иза вай дицдан йиш яц, и точка буй, вай и негативный энерги. И специально дӀахила еш ю и. Реза доций хууш ма ду, аца тӀера дӀа а хилина, жима се яц. И санна вега ву и, ну только кхин ву и. А, Кадыров, а, всё, Кадыровн тӀе охота йо. Нагахь Путин эр ду, вай ца дитча шаьш уже. Э, аша даиман Кадырович дойр дуй, вай гӀазкхий бац вай мостагӀий аьлча. А, мегар ду делахь, нагахь Путин эр ду, там, хӀун аьлла эр ду. Но иза гуш ма дуй вайн? Вай Ӏовдал ма дац и? Ца кхетталам дац вай? Ахь. Цу тӀехь вай кхетам болуша разъяснить дан дезара. Вай декъаза хьала ду, а Европе хьабаьхкинарша, машенашкахь хуьлуш, там, цхьа жима таро хӀума хуьлуш, цӀа а лела а безуш, тӀаккха и таро ерш а вукхара цӀерачара вычислять ма бой, мила ву, хӀун ду а хьовсий, хьан войла хӀокхуза олий. Шайна хьан тӀе кхойкху, тӀе а кхойкху хьажал. ХӀара дон, важа дон, цхьанна финансирование ма елахь, хӀара ма дийлахь, тхуна хӀума лолахь, хӀара важа олий. Ну, шай даитта воккху, шай ма-дарра аьлча копейка йоккху. Иштта хӀума ду. ТӀаккха сонталлий, кураллий, иза товш яц. Мел чӀогӀа таро яла, хӀуъа дала. Но вай дӀадаха дийш ду-кх вай оха некъа тӀехь. ХӀара Европа вай полностью, полностью вай карам ца хаьа суна, жуьгташка далуш дерг вай далуг хир дац, далахь сиха-м далур дац, цхьаъ-шиъ чкъор хийцадала дийзар ду вай. Амма вай дика тӀе таӀо и цу хӀуманна. 10 шо даьлли, о Европе чохь хаза нехан санна нохчий бен бийца а ца буьйцуш хир ма ду вай. Дика бен бийца а ца буьйцуш. Культура юкъехь, наука юкъехь, Ӏилмаш юкъехь, массанхьа а, спорт юкъехь гӀарчӀ вай хир ма ду. Цу спорталла а важный ма и дешар ду. Цу спорталла а дезий доккхий дешар ду, хӀунда аьлча самый главный мускул — это мозг. Дешар деза берашка. А самый атта нага и дешар тӀехь. кинчкаш йишийтар. Кхин хӀумма дан а ца дезаш, Ӏеха вай, ахча лой, кхера вай, хьастий, кинчкаш. ХӀора дийнахь кел-келлинарш. Немцу маттахь, французский маттахь. ДӀадовла, и вай бераш генеш хир бу-кх, генеш. Но шен нохчийн хӀума дицдалийта мегар дац. ХӀунда аьлча вай цунах гене а вича, юха кхана а висча. Вайна эшам хуьлу цунах. Кхана гӀуллакх хуьлу цунах. ГӀуллакх хилча дика ду кхана, кхана вайна гӀуллакх дина. Но вай нохчийн къоман гӀуллакх дан деза цо. Цунна шена хилла ца Ӏаш, дина къоман дан деза цо. Ну, и нохчи хилча вайна хаьа, дог тешна ду-кх, яри патриот и ца хила, ша дерг дӀадала, шен къоман дуьхьа, мохк дуьхьа и ца хила, хотя бы жим озабезам бина хир вара кхин вайца аьлла дац, Дала мукъ лахь. Так, Хьамзат Гилаев, ассаламу алейкум. Ва алейкум салам, Хьамзат, марша вогӀийла. Так. Я кхана, Маждада, кхана къоман пайден доьзал кхиъ бан ца хаьа бо. Дукха хан ю эфир юлел бо. Дукха хан яц. ДӀасахьт ду эфир юлел. Так, ЧӀингӀо, ЧӀингӀо хьан веана? ЧӀингӀо, хӀинца хьо ван вари теша, модератор? Кадыров шаьш десятки тысяч стаг вийна хьан баьккхина багӀар мохк. Кадыров шаьш десятки тысяч стаг вийна хьан баьккхина боху абрек Веденскичо. Делахь, вийна хир ма ву, десятки тысячи, делахь хир ма ву. Вала бой, точечно, уггар вайн зедеш агӀо. Нах байъина цара. Уггар вайн чӀогӀа ямарт хилларш, и вайн юкъе нах бу уьш. Цул гӀой, цул подлый, цул боьха хӀума дац кху дуьнен чохь. Ну, хӀинца 21 век ю, 21-гӀа век ю вайн. Интернет ю вай. Цара мел динарг дисина. Вайн юкъехь, гӀазкхашна юкъехь Путин арам Ӏийр бу, вайн юкъехь эли а хилла, нах хилла дӀа мур бац уьш. Бахана гайтал цхьаъ, вахана. Да, вай Россия оккупация дисина долча. Мичахь ву Мазлак Ушаеви тӀаьхье, тхо каралиш ду бохуш, охуш, Мазлак Ушаевс дуккха нах байъина. Мазлак Ушаеви гергал бу шаьш ала ца баьхьаш. ХӀинца тӀаьххьара хӀара Ӏедал дӀахӀотталц шаьш бу бац ала ца баьхьаш. Ӏаш хилла нах. Кхинаш иштта Ӏийна. ХӀан-хӀа. Нохчан юкъахь чекхйолуш вариант яц иза. Нохч бойту бийхаш бац иза. Дера бац. Со цхьана хӀуманах чӀогӀа тамашийна йита, оццал хӀорш шайн къам ца дезаш, оццал шайн къомах чекх са гуш хилла. Шаьш хӀуъа а дича а мегар долуш, и къам шайн чекхдер ду аьлла. Вана хӀун нанош, хӀун дайш кхиъна нах бара уьш, бу теша и нах. Оцунах чӀогӀа тамашийна йита суна. ХӀума дац, шен-шен хӀуман зама ю. ЧӀинхо, знаю одно. Так. Знаю одно. Говоря про преступления академика, генерала, мы отводим глаза мирового сообщества от тех преступлений, которые совершил Кремль. Отводим, да? И ду-кх вай дуьйцург. Джохар Дуда, канал даржаде, лайк 12 е, куьг язде каналан. Комментарий язде. Иза цхьаккха дегӀар ду сан. ХӀара канала Ичкерия лайф а важа ду шуна. Ну, хӀан хӀокху тӀехь вай хӀинца кӀирнах. Вай цу юха канал тӀе юха довлалц. ХӀокху тӀехь хир ду. ХӀара яржа аша хӀара канал. Массаьрга подписка яйта, хӀунда аьлча цхьа раз аьлла цара и канал дӀакъевлчу хенахь хӀинца кхайкхам бан безахь, резко вай цхьа информационный площадка ма ю хӀара, цу тӀехьара дӀакхайкхадеш, вайн чӀогӀа вуьшар дарар, вайн карийр дара кхара. Так. ЧӀингӀо, марша вогӀийла. Бо Джохар Дудас. Так. Абрек Веденский, иштта укрепиться дина болу жуьгтий аьркхий кхиссар европейцаш, цара дацара кортош дохуш, просто чӀагӀбеллийра уьш. Иза нийса боху, Абрек. Иза нийса боху, амма цхьана Германера кхиссана ца Ӏийра хьуна. Америки корабль доьттана, и хӀордкема доьттана, и жуьгтий дӀабахча, Американо чу ца битара шуна уьш. Цу бухахь жуьгтий боллушехь, дукха бацара, хӀинца санна, соьлла чу ца битара. Цу жуьгташах йира иштта цхьа, хӀинца вайх диннарг дира-кх царех. У, ша йолу банкаш карахь ю, ша долу хӀума карахь ду, аьлла, Ӏедале баьккхира. Гитлер, нацисташ, кхиберш. Шайн Ӏедал хьадаккха, хӀинца Макрон, ну, цара леладан йиш йолуш хӀума ду-кх иза. Нийса боху Абрек. Нийса ду иза. Так. Асланбек. Аслан, 15 шо хьалха вай динан хӀума олуш нагахь стаг вацара, схьабаьккхина бусалба нах Европо шаьш bitte, danke бохуш, денбича, подчеркнутый шайниг тӀехула даккха гӀоьртира, подчеркнутыш. Нийса боху, Асланбек, марша вогӀийла. Да, Асланбек, иштта ду-кх иза. Вай кху чу даьхкича хенахь, вай эцу Польшехь муха Ӏаш бу хьовсий уьш просто нах? Иза ду-кх, Асланбек. Польшехь чу бахка чу ца буьтуш, юха-юха унижаться деш. Нарушение ю и шадерг деш, цу полякаша ешшаг. ХӀинца нарушение ю аьлла признать а дина. И оццул долуш хьа а догӀу, хьеста а луш, ва, чу дитара аш, чу дитара аш. Чу дита хьадаьхкинчул тӀаьхьа Кадыровн майка тӀе а юха, Кадыров яц, гӀаьскхи майка ю иза, Кадыров. Ахмат Сила цу тӀехь яздина хилар гӀаьскхи ма ю и. ГӀаьскхаша хьаелла ю-кх и, Ахмат Сила гӀаьскхи ву, уьш а гӀаьскхи сила ма бу и. ТӀаьхьа хьа а даьхкина вай, кхуза хьа а даьхкина вай, кхуза охьахевшича, вай жима дуза а дузий, амма боху, Асланбек, цхьа жима чу са а догӀий, тӀаккха хӀинца вай гойтур ду. И Дижонехь йина событеш юй, уьш и Францехь йина, звенья одной цепи ю шуна. Просто кху хӀуманна тидам беш, хьаван волавелла шуна. Бехк боцуш, страдать деш дерш вай ду. ХӀинца, например, Меркель администраци хьалха нах арабехар-кх, оцу наха, о, на, Меркель кхийра. ЧӀогӀа показательный хӀума дара иза. И цига ара мел ваьллачун проблемаш йийр ю-кх Ӏедало. Потому что уьш радикалаш бу. ХӀунда ГРУ связан, хӀунда аьлча Абдурахманов вежарий хьабахкина блогерш, уьш ГРУ белло буй, кхузара Ӏедалан хууш ду. ГӀаьскхашна тӀе болх беш буй хууш ду. ТӀаккха и хууш берш арабевллачарна-м ца хаьа, уьш-м цӀена бусалба бажахь цо Кадыровн мел хӀума элира олий. Цунах тийша. Хьо тӀе а хӀоьттина, хьо ара ма ваьлла, я хьо полезный идиот ву, я хьо тоже царна тӀе болх беш ву. Иштта вала, иштта вала кхарна, цхьа бахьана карадина, дӀаваккха кхузара хӀорш, дӀабахийта кхузара. АрабогӀур ву, кхин бахьана ца карадахь, придумать дина и бахьана. На карандаш хьо кхаьччалц, всё, хьо спискаш юкъе ваханчул дӀадаьлла-кх хьоьца дерг. Кхуза хьо исламист ву аьлла хьуна список юкъе ваьлча, хьо адвокато защищать ца во-кх. Демократи ю, права человека ю, шадерг ду бо. Всё, хьуна юххе ца во-кх, потому что хьо эшан ду, ты проиграешь. Адвокат ца лаьа цу адвокатан связываться, да. Ша эшар волу дела, цунна хӀун дан уьш? Исламиста защитить вина, ша эша эш, тӀаккха цуьнан статистика ма ю и, мас дела цо выиграть дина. А вай дац исламисташ, вай исламисташ даларе ма аса хьовсийша, вайна юкъахь исламисташ ду, вай иштта а ду, вуьшта а ду бохург ду. Исламист бохург фашист бохург ду. Вайла собар долуш, вайла адамал йолуш къам суна, валлахӀи, гина ма дац. Сай дагӀарехь гина ма вац со, вай нохчий долу дела ма ца боху ас иза. ВаллахӀи, ца гина-кх. Иштта адамал йолуш, иштта къахетаме, иштта гӀиллакх долуш, иштта доьналла долуш къам со гина вац. А вай исламисташ ца хилча, ма кхоллийти вай цӀе. ХӀан, интернет яцара, кхин а дацара, хьалха шорта таро езара, канал, телевидени езара, хьайн бакъонаш йийца. ХӀинца еза ма ца еза. ХӀинца YouTube канал хьа а диллина, ахьа дӀадийцчарна, нахана хеза иза. Хаза дийшачарна хезча а тоьаш ма ду иза. Журналист. 100 бен вуй журналист Германехь. Цу 100 журналистан хазийтийша, немцо маттахь охьахаий цхьана жима саго. Я йоӀ ву, я кӀант ву. ДӀадийцчарна. Всё. И мел лелийна хӀинца Францехь йина йолу ситуаци, хӀинца Австрехь йина йолу и ситуаци, и шайла и теракташ гӀаьскхаша йоьцуш юй, дӀакхайкхадайша. Да ма ду вайгахь доказательство. Ас и доказательство а доцуш дийцаре, юрист, адвокат, болх бина ву со, и система йойуш ву, со уже засудить вина, со чуваллан хир ма вара. Альфред Кох ас ша преступник ву аьлча, суна суд лур ву аьлла, тап аьлла, саца ма сецара. Со сатесна вара-кх. Сатесна вара-кх цо, мерзавец ас шена аьлла, кхидолу аьлла, цо со бехке а вина, бехке хилар реза вара со. Со суде а вахана, цу судехь дӀа а кхайкхадеш, дӀаяздичарна, хӀун дина Кохо, хӀун дина Россию. Цу судо, Цу кхело и яза а дина, оцу кхел чохь и кета тӀехь хилийта, сан гӀуда тухийта, реза вара-кх со. Бахьана ца баьхьа уьш, харц ма бу уьш, эшар ма бу уьш. Ткъа цундела дӀакхайкхадан вай йиш ю, вай бух бу. Тахана аса дӀакъевлина йолу канал, дӀадаьккхина йолу сан видео. «Россия атакует Францию» аьлла название йолуш. Аса-м хада йина окху канал тӀе диллина и кусок. Цу тӀера хьа а яьккхина. Оцу вукху канал тӀе. Вукху сайн накъошка яржае аьлла массаьрга а боху аса. Яржае, французский матте а йоккхур ю вай хӀинца. Франция царна новкъа юй, тӀаккха царна новкъа дерг бен вай дийр ма дац. Вай а ма, вай иштта пӀелг а Ӏуттуш, лаза мичахь ву а хьош бен уьш вай, лаза а хьовсур дац. Цара лелгӀийтина 99-м году взрывы домов юьйцур ю вай. Уьш йийца багара охьацуьйруш йийца йиш ю. Кхара витам ца вуьту, кхинаг дийца. Кхин а вай даларе, шорта и дуьйцуш вай даларе, дика-м дара. И дийца а, дӀакхайкхадан а. Цундела вай, Дала мукъалахь, шадерг а дика ду шуна, дика а хир ду, дӀакхайкхадан деза, ӀатӀий мегар дац. Та, Хьамзат Гила, Делера маршалла хуьлда, Аслан, боху. Так. Фриман антипутинист. Россия старается уже более 400 лет ассимилировать чеченцев, но Европа не ставит этой цели. Ей нужна интеграция прибывших в их страны. Нийса боху. Так. Аслан Лорс, Аслан, почему считается грех налаживать связи с евреями и где это написано? Аслан Лорс, хаттар ду деш дерг, нохчийн матте доккху вай сразу, сразу аьлла, гӀаьскхи юкъа доху, юкъа дош юкъа, гӀаьскхи, нохчийн матте доккху вай цу бо. Жуьгташца царна юкъаметтиг нисъян, хьайн цхьа хӀума нисдан, хӀунда ца мега боху, къа ду хӀунда боху, и хьан боху и къа ду, мичахь ду и яздина боху. Суна чӀогӀа интересно ду, аса суна чӀогӀа тидам болуш хӀума ду кхин. ХӀунда ду и? ХӀинца суна дуккха хан, со дукха жима волуш хезна ду-кх суна хьадис. Пайхамарийн территори тӀехь, вай латта тӀехь хилла, кхин бусалба нехан латта тӀехь. Ӏаш жуьгтий хилла. Цу жуьгтичо, бӀаьрса доцуш жуьгти хилла, воккха саг хилла, къанвелла саг хилла. Жуьгти бохург ду иудей хилла и. Цунах олуш дуй, жуьгти тайп-тайпана къаьмнаш ма дуй царна юкъахь гулбелла. Уьш гулбелла, хӀинца мусульманская умма муха олу, иштта еврейская умма, иштта ду аьлла хеташ ву-кх со, хӀунда аьлча церан ДНК-ца нисдайна цхьа ДНК-ш еш цхьа мода яьлла-кх. Цу ДНК-ш тӀехь тайп-тайпана нах бу-кх царна юкъахь, Ӏаьржа чӀор долу нах бу-кх царна юкъахь. Ну, иудей волу саг хилла-кх цигахь, милгӀа къоман хиллехь иза. Ӏарбойий, жуьгтий, цара шаьш хьабохуш ма, шишшича, шина вешах хьабойла нах ма бу уьш, семиты, антисемитизм олу-кх, и семитская группа, и Ӏарбой а ма бу, и семиташ. Жуьгташна антисемитизм ба, Ӏарбошна антисемитизм беш ма хуьлу, антисемит верг. ТӀаккха юха бӀаьрса жуьгти хилла. Цо пайхамарна, Делера салам хуьлда цунна, цунна луьйш хилла-кх и, и пайхамар вац, и самозванец ву, хӀара ву, вуьшта ву, вуьшта ву бохуш. Цу пайхамарша дӀа а вуьйш, цунна яа хӀума луш хилла. Цунна яа хӀума луш хилла цунна, яа хӀума луш хилла цунна, шен карара цунна яа хӀума яа йой хьавогӀуш хилла, и шена луьйшшехь, цуьнга хӀума а олуш ца, ша мила ву олуш ца хилла цо. Ша Мухьаммад ву хьуна, пайхамар ша ву хьуна аьлла, дӀаолуш ца хилла цо цуьнга. И велла, и веллачу хенахь, всё, велла бохург, цул тӀаьхьа пайхамарца кхин дина дац бохург ма дуй и. И валлалц пайхамара цуьнан латта тӀехь, цуьнан контролехь, цуьнан юрисдикцехь эр ду-кх вай, цуьнан контролехь Ӏийна болу жуьгти. Всё, кхин цул тӀаьхьа цхьа сура а ца доьссина Делера. Къуръан сура а ца доьссина, кхин цхьа поступок а ца йина пайхамарца, Делера салам хуьлда цунна. Велла и, всё, и вац и кху дуьнен чу. И веллачул тӀаьхьа цу жуьгтичо аьлла: «Мичахь ву суна яа хӀума яхьаш велларг?» «Яа хӀума яхьаш велларг пайхамар вара, и велла», аьлла цуьнга. Всё, и вац кхин хьуна яа хӀума, цо яхьар яц хьуна. А велла а виллина дин тӀе эцна боху цо. Вилхан боху, дин тӀе эцна боху. Иштта хезна-кх, суна хезнарг иштта ду-кх. ТӀаккха И валлалц, ша валлалц шен латта тӀе Ӏайтина цо и. Миска волу дела, бӀаьрса доцу дела. Шен миска саган бусалба валахь, вацахь а гӀо дича, хьуна цхьа Ӏазап верг, бӀаьрса доцург, ког-куьг доцург, инвалид верг. Цу нахана оццул гӀо а деш, шен махкахь багӀийтина цо, ша лично. ДӀавало и яа хӀума ло аьлча а волушехь, ша лично дӀа а вуьйцуш, цунна яа хӀума луш лелла. ТӀаккха со ца кхета, хӀинца долеш дерг. Но цхьа хӀума хаьа суна, и мичара догӀур ду аьлла. Хета суна. 47-й года, 1947-гӀа шарахь. 47-й год хуьлий? 47-гӀа. Израиль пачхьалкх дӀахӀоттира. Американчу гӀо а деш, англичанчу гӀо а деш, Израиль пачхьалкх дӀахӀоттира. Цу жуьгташа дукха болх бира и дӀахӀотта гӀерташ. Цу жуьгташна дуккха а зенаш дира. ТӀаккха, иштта муха эр дара, нужное время в нужном месте. И жуьгташна тӀехь йина йолу и геноцид, кху немцаша. Кхин ша долу вовшах а кхеташ. ТӀаккха оха немцашна тӀе бехк а буьллуш цу хӀуманах. Иштта цхьа шайн церан лобби а йолу дела, шайн цхьа интерес йолу дела, цу жуьгташа чекхдаьккхира, но дуьненна оьшуш хӀума дара кхин, дуьненна бохург ду, цу хенахь уггар чӀогӀа чӀагӀлуш йогӀуш ерг Англи, Америка яра, эша а эшна, Германи эша а эшна. ТӀаккха Советский Союза цу Америкнани, Англини дуьхьал яра. Уже немцо эша а бина, шадерг дина, шайн уже вовшан юкъе дар-дацар дала доладелира церан. 47-й года цара Израиль пачхьалкх дӀахӀоттира, и дӀа ма хӀоттинехь, гӀаьскхаша, Ӏарбой Израилан тӀелетара. ДӀахӀоьттина шолгӀачу дийнахь дара, я цу дийнахь дара пачхьалкх дӀакхайкхинчу дийнахь тӀелетара царна Ӏарбой. Сирийра а, кхиберш, кхиберш, кхиберш. И Ӏарбой аьлча ма, и шаберш цхьа барт болуш цхьа къам ду бохург ма дац и. Ӏарбой тайп-тайпана бу, дин царна юкъахь тайп-тайпана ду, царна юкъахь керст бу, алавит, шиит, дин доцуш, иудейш. Тайп-тайпана бу-кх уьш. Иза церан бакъо ю и, цаьрца ша волу Ӏарбо вай хӀума ца бо. Ну, хӀинца и Иранна йолуш йолу Иран, шииташ бу уьш. Израиль хила ца еза боху цо Иранно. Вообще существовать бакъо яц церан. И церан и государственная политика ю. Что Израиль не должен существовать. Всё, хила йиш яц боху цара. ТӀаккха и Ӏарбой пачхьалкхаш тӀелеттинчу хенахь, царна американцаша гӀо дира жуьгташна Израиль. Жуьгташа хазна дика тӀом беш, дика пес йогӀира шайна чу баьккхинарш. Уьш юхалаьккхира, Голанский высоташ Сирийра, уьш хьадегӀара, и латташ меттигаш хьаегӀара. Уьш Сири латта ду. Но амма и высоташ шайн безопасностьна латтош шаьш боху жуьгташа и дӀахоьцуш яц. Иза уже кхин истори ю. ТӀаккха жуьгташна дуьхьал тӀом беш, ша йолу совет Ӏедал долуш дуьйна да, сунниташний, бусалбачу нахана дуьхьал мел йолуш йолу пачхьалкхаш, Ливия, Ливан, Сирия алавиташ бара цигахь Ӏедалехь, хӀетте сирийча, сунниташ бу дукхахберш. Иран, массарна ю уьш, Египет, тоже непонятный пачхьалкх ю и, цхьа гӀарчӀ аьлла, цхьа позици йолуш пачхьалкх яц и, Дия, Сия, шайна юкъа боккха, йоккха бардак йолуш пачхьалкх ю, хӀетте древний пачхьалкх ю. И вот цу хенахь дуьйна да, и тӀом хилла, и Ӏарбой эша а эшна цу Израилах. Сунниташ бац шуна шаберш а. Цу юкъахь тӀом беш сунниташ, кхиберш хиллалц. Но вай дин дац дуьйцург. И мичара доладелла и? Жуьгташца царна цхьа хӀума дан мегар дац цара. Цу хенахь КГБ-но долийра иза. Ша долу хӀума Израилан дуьхьал дара. Шайна юкъехь, хӀинца жуьгтий чӀогӀа дика Ӏаш бара туда-сюда, жуьгтий вай нохчий санна дӀагӀертар болуш нах бу. Суна бойза уьш. Ас цаьрца болх а бина, ас цаьрца цхьацца дружить дина, цхьацца общаться дина, ас цхьацца къаьхьа де уллера доттагӀий ца хилла сан. Но болх беш а гуш ву хьуна. Шайн хӀума дӀакхоьхьур долуш бу уьш. Царна шайн хӀума тӀедаккха лаьа царна. Ша жуьгти вац аьлла дийшича, жуьгти вац эр ду цара, керст оьшучахь, бойуш хилча, чубухкуш хилча, леладира цара, фамилеш хуьйцура цара, Россияхь, Советский Союзехь цара. Дин хуьйцура, Суна йойуш цхьа мечиг яра-кх Москвахь, тхан гергара цхьа накъостий, цхьа сега лолахь Ӏаш яра-кх и. Иконаш хьалалийла юра цо, ша керста ю бохуш. Ю уже маршо яьллачул тӀаьхьа, шена паргӀато яьллачул тӀаьхьа, тӀаккха ша иудей ю аьлла, дӀайолаелира-кх. А хьо муха лелара? Керста ю бохуш лелар, лелар, церкви а йоьдура ша, крестик а леладора ша, жӀара а лелайора ша кочахь. Иштта хӀун дийр дара, иштта хан яра-кх и боху цо, фамили а хуьйцура. Ну, иштта ду-кх и, иштта бехаш бу уьш. Шадолу къаьмнаш тайп-тайпана ду, бес-бесара ду. Ну, шайн хӀуманна тӀе гӀерташ бу уьш. Шайн хӀуманна тӀе, шайн хӀума чекх а доккху цара, Ӏем бу-кх уьш. 2000 шарахь тӀуьсти хӀума йитча, милла а Ӏемар ву. Вай Ӏема хан яра бакъдерг дийцича хӀинца. Вайна кӀезиг ца еттеллийра. Цундела цу хенахь дуьйна да, и жуьгтий Россия ущемлять беш бара шуна. Но уьш кхин фамили уьйцуш, маре боьлхуш, хьаялаеш, шайн ма-хуьллу выживать дан гӀиртара. Дуккха обрусеть дира цаьрах. Как евреи, Израилан потерянный бу-кх уьш. ХӀинца Владислав Сурков бохуш ву-кх, Андарбек Дудаев ву и, мила ву и, Сурков бохуш ву. Иза вайн потерянный саг ву-кх. Да, цуьнан дас, цуьнан да ша ГРУ хилла, военный хилла бохуш. Интервью яра. Цуьнан дас мечиг ялийна, тӀаккха хӀинца гӀаьскхи хилла уьш дӀабахана. Иштта жуьгтий бу шуна. ХӀинца жуьгтий ву аьлча, всё, жуьгтий, Жириновский жуьгтий ву, туда. Мичахь ву и жуьгтий? Израилан сагатдеш ву, я жуьгтичан сагатдеш, дера вац, шена вехаш, хьакъ ю-кх, самый настоящий, законный йолу гӀаьскхи хьакъ ю-кх. ГӀаьскхашна юкъахь хуьлуш йолу хьакхаршна юкъахь хьакъ ю-кх и. Жуьгтий ма ву и, по отцу валахь, по матери цхьаъ валахь, там, и так далее. Иштта и хӀума ду. Цундела цу хенахь дуьйна да доладелла аьлла хета суна, КГБ-но и пропаганда йолаелча. И дӀалаьрча хӀинца, 70 лет, 60-70 лет хан яьлла-кх цул тӀаьхьа. 70 сов хан яьлла-кх. Дукха книгаш, дукха пропагандистский кинош, дукха Ӏарбой, цу Сирийра, цу Палестинера, кхеча хьа а балбой, Москвахь яра Институт дружбы народов олуш, Университет дружбы народов, на Патриса Лумумба улицехь. Цига хьа а балбой, цигахь кечъя а бой, ша Ӏама а бой, шайн идеологи чу а юьллу, дӀабохуьйтара жуьгташна дуьхьал тӀом бе, охьа автомат лохна, жима ахча а лохна, давай. Ай хӀунда деш дара? Американ дуьхьал деш дара. И шай долу и вай жуьгтий ца безара, гӀаьскхаш Америкаца беш болу тӀом бара-кх. Сан кхетамехь иштта ду-кх и. Жуьгтий вайна дика буй, гӀо буй, да, дац, кхин берш гӀо буй, дика буй, ша верг а вайна параллельно ву. МостагӀа гӀаьскхи ву, кхечаьрца вай гергарло лелор ду, дов хьадеш дов дийр ду. Но вай цхьаьнница дов дан ву-кх дац. Вай французий саг ве а ву-кх дац, Австрехь саг ве, Германехь ве а ву-кх дац. Я цхьанна меттехь цхьа а саг ве а ву-кх дац вай. Вай вийна Хангашвили, Масхадовн юххехь лелла волу Зелимха Хангашвили вийна волу саг эцна чохь волуш ву, цига хьа а дуьйлу митинге дӀахӀитта. Жуьгтий ца безарш хӀитта, жуьгтий безарш хӀитта, гӀаьскхий ца безарш хӀитта, шаберш хьа а буьйлу дӀахӀитта. Бац. Гуш бац. Иштта хӀума ду. Ладно. Абрек Веденский. Исламист — обычный мусульманин, от слова ислам, соблюдающий ислам. Зря помогаете это слово демонизировать, о последствиях подумай. Исламист — это не обычный мусульманин. Это, на мой взгляд, это термин, который сейчас приклеен, есть мусульманин. Да, это обычный мусульманин, это мусульманин. ГӀаьскхи маттахь дуьйцу ас. Исламист боху, крайний форма боху ду, хаваридж боху ду, радикал боху ду. Хаваридж радикал боху ду. Цхьа радикально, всё, и беса ас тӀелоцуш дац, кхин цхьа хӀума суна мегаш а дац боху. И ду вай дуьйцург. Ну, цу юкъахь, конечно, грань тонкий ю. Вай къеста а дийр дац кхузарчара. Ну, вай къаста ма дийзи иза. Тахана Сирехь динарг гира-кх вайна, хаваридж. Исламисташ бара-кх уьш, самый настоящий радикалаш бара-кх уьш. Шаьш бен дуьйцург дош дац, вен веза, дӀа а хӀиттина, курдаш бара моьтту суна, я шииташ бара, я алавиташ бара, ца хаьа суна цара хьалийцарна, нах бисмалла дезаш. Бисмал ца хаьа цунна деша, цо Ӏама ца дина-кх иза, керст ву-кх иза, я алавит ву, я шиит ву, цо ца Ӏамийна, суннит вац, цунна ца хаьа, допустим, боху ас. Бисмал элира цо, дийш дара цо, бисмал дара моьттуш ву-кх со. Ца хаьа цунна деша. Дарх олий коьртах тапча тухий вуй. Как юрист ас олу-кх, это геноцид по религиозному признаку. И хьан а яа, и сан дедас а яа, геноцид ю и ешшиг. Иза уголовное преступление ю, именно из-за того, что и суннит вац аьлла, и вуьйш валахь. ТӀаккха оцу суннито и вуьйш хилча, со цу суннитица декъа вац боху-кх ас. ХӀан-хӀа. Бисмал де. Простой нах бара уьш хьалийцинарш. Цаьрга цхьа а герз дацара, зударий бацара царна юкъахь, боьрша нах бара цара байинарш. Но пленный хьалийцина волу стаге бисмал деша, Ӏа бисмал де, хьо ца вуй. Ца сложная история ю Сирия ерг, цара цигахь лелош дерг, йоккха кегари ю цигахь ерг. Вайна оьшуш хӀума дац иза. Да, са а гатдан деза, гӀо дан а деза, кхин дан а деза. Но вай тахана хьалийцина чохь бохуш зударий ма бу цигахь, царна гӀо дан деза вай. Цундела исламист бохург, иза крайний форма бохург ду. Суна сайн цӀарах нах бойъийла ца лаьа. Суна гӀаьскхичо исламист хуьлийла, каратист хуьлийла, сан Нохчийчохь вооружённый саг, я России а вахана, цу вооружённый саг, боьдуш тӀом болуш, тахана сан президенто, вай массеран а президенто Аслан Масхадовс военное положение объявить дина ю. На этот период времени любой гӀаьскхичуьнца, любой дин Россия пачхьалкхца тӀом бу. Цо и дой, и законный метод ю. Цо дӀа а вахана и дахь. Я шен Нохчийчохь вооружённый бех боцуш волу метро чу ваьллий, хӀарий, важий, это вообще юххе дита йиш яц. Но вооружённый, я ФСБ хуьлийла, я ГРУ хуьлийла, я депутат хуьлийла, цо цунна цхьаъ дой, это законный комбат, это законная цель. И законный цель ю. Цунна ас хӀума эр дац. Я сан аьлла бакъо яц. Ас и нах защищать бина, царна юххе ваха а саг а ца ваьхьачу хенахь, цаьрца тюрьмаш чохь хенаш йохуш, цаьрца царна судехь къамелаш деш, защитить ван хала ду Россия. Ван а ца ло, цундела дӀаваьлла со адвокат ву, суна уже и дош ца хетара Россия адвокат. Адвокат — это пустое место, это мебель на суде. Ну, уьш суна къонахий хета, уьш суна геройш хета. Кхуза охьахиъна, я миччахь со вала, уьш ас бу бохур ду, суна угроза а ю, со чу уллур ву, суна статья йийр ю цара, кхин а дийр ду, я йина суна уже статьяш. Адвокат волча статус дӀа а ваьккхина, кхин а дина, шадерг деш бохуш бу кхузахь, ахча а делла, шайн бохуш бу кхузахь, со сацо гӀерташ. Но кхечу махка а вахана вай леладан бакъо яц. ТӀаккха со нохчашна дуьхьал валаре, со нохчийн къоман я сайх кхоьруш, сайна хӀума дан кхоьруш со валаре, ас и нах а поддерживать бийр бацара. ХӀинца церан фонд бохуш ву-кх Мансур Садулаев. Ва хьан веана Закаев ли, кхин ли, Закаеван реза воцуш со лелла ву со, я цхьа, короче, дика хӀума аьлла вац. Со, например, ну, нийса боху цо аьлла, поддерживать ду. А хӀинца уже цо охьахиъна боевики бохуш, роликаш йоху. Вай байъана болу, хӀинца байъана болу, хӀинца бутт хьалха байъана болу наха боевики боху цо. Цара тӀом бина а вац, цу юкъе лелла эццарна яа кхоьруш, цу юкъе гондахь хьеза, всё, хьан веана ша тӀом бина ву, эца Украине ван цу юкъе хьезна, хьан веана ша чӀогӀа воккха тӀемало ву аьлла. Цу тӀехь спекуляци ю и ешшиг. Иза, и шадерг хьа а далина, юха хӀинца боевики бу. Ас эр дац царех боевики. Ас Басаевн эр дац. Да, цо, например, террористический акт дина, собар делаш. Террористический акт дина, кхин а дина, хӀунда аьлча тӀаккха одобрить сан йиш яц, особенно мирный нахана, иштта нахана юкъе деш хилча. Амма боевики эр дац ас, Со хӀун аьлла гӀерти, со цхьа бусалбачу наханий, цхьа люди действия, цхьа хӀума деш болу нахана дуьхьал ваьлла ву аьлла, сайн меттиг бу аьлла ца хета суна, со тӀом беш со ца лелла, со тӀемалошна гӀо деш лелла, больнице лелла со, тюрьмаш лелла со, кхин а лелла со, цунах тоьшалла дан нах бу сан, ма-дарра аьлча. А так, исламист вуй, каратист вуй, и милла цунна багӀа, и са ву-кх. Цуьнан бакъо ю и вен. Вооружённый саг вуй, и вен, чу веана волу гӀаьскхи, и мостагӀа вен. Цуьнан бакъо ю. Иштта сайн кхетам болчу аьлла, дӀабоху аса. Так, хьовсий вай, дальше шу боху. Вай-м уже дӀаделла цхьа сахьт, ах сахьт бакъдерг дийцича. Асар аша яийтина цхьа жима перемотать йо шуна. Канал даржаде боху шуьга, лайк шиттае боху, куьг язде каналан боху Джохар Дудаевс. Хьамзат Гилаев, ша бакъволу тӀемало хилча, цо кураллаш йийр яц хилла бохуш. Валлахи, йийр яц, Хьамзат. Суна, хӀинца кхуза хӀара хӀума доладинчул тӀаьхьа, хьавеача, суна ша вега, кху некъа тӀехь вега, цӀена ву, вовшен проверенный ву, гӀарч, гӀарч, гӀарч аьлла. ХӀума моьттара суна, бакъдерг дийцича. ТӀаккха теша а лаьара, дац, со кхузахь вай цхьа бух бу хӀинца вай, ас хӀинца дӀа а хӀоьттина, вайчаьрца царна хӀума дийр ду. ТӀаккха дуккха сайн, со, муха эр дара иза, чтоб не обидеть баьчча, да? Со ца ваьш волу нах буй, уьш гина суна кхузахь. Амма суна горы мусора юкъахь, я горы грунта юкъахь, иштта бриллиант карадо, алмаз карадо-кх, цхьа жима долуш. И алмаш карийна суна кху юкъахь. Вот и алмаш ду, и тӀемаш бина а бу царна юкъахь. Цара шаьш тӀом бина бохуш, царна эхь хета шаьш тӀом бина. ТӀом буьйцу цара, ну хӀара дий, важа дийний бохуш, иштта хӀумаш, и димаш дийца. ТӀом ма ма и ши гина болуш постоянно, и тӀом хӀинца а коьрта чохь ма буй церан. Цара, наоборот, къоман сий ега а даьлла, суна ца йогӀура и къоман дийна долу беран йогӀу олуш. Суна эхь хета сан и ю ала. Юй хьан ала, юй олу ша ца вичча а. Ям ю, эхь-м хета суна иза ю ала, туда-сюда олу. ТӀемалоша ма ца дуьйцу. Шаьш тӀом ца бинчара дуьйцу. Цхьаъ вара-кх шуьга, ша хьуна къаьхьа ша тӀом беш лелаш хьо Москва, хӀунда аьлча волавелла лелаш вара бохуш цига. Цо мичахь тӀом бина суна, хаа ма хаьа, хаа ма гӀерий. ХӀинца-м цхьа дика болх информаци караюра вайн лиъча. Так, пойдёмте дальше. Чеченский лет, женский сан, къамел нету. Так, абрек. Так. Абрек Веденский: боевик тӀелаца ца деза, исламист тӀелаца ца деза боху. Нийса боху-кх, дера ца деза, исламист крайний форма ю, боевик вооружённый бандит ву. Я уьш а дац, я уьш сом вац. Дала мукъалахь. Так, знание марша бон немос. Русич Медведев. Аслан, ассаламу алейкум. Почему ты пропадал на 3 недели? Всё хорошо? Ва алейкум ассалам, Русич Медведев. Да, всё лучше, чем до того, как я пропал на 3 недели. Так. Хамзат Гилаев: радикальный ислам бохург, и тӀелаца ца деза вай, уьш ярлыкаш ю вай, мостагӀаш вайна тӀекхуллуш. Хамзат, ю, ярлыкаш-м ю уьш. Но и хаваридж бохуш, и радикальный уьш хьалха хилла бу, хӀинца а бан ма буй уьш. ХӀинца и религиозный тема ю, хӀинца я углубляться дан сайна ца хуург дийца а дийцина, сайгара цхьа гӀалат а далийтина, юха и сайна дуьхьал деттийта. Со соцур ву, ас Дала мукъалахь, кхин а кхана а, кхуьур вац, аса Ризване царна къамел дийр дара. ТӀаккха шуьга и хаттарш дац, шуна далар хир дара. Нохчийн маттахь а дийца мегар дара цуьнца, гӀаьскхи маттахь а дийца мегар дара цуьнца. Бакъдерг прямой эфире барт бац тхойшинна, запись йина, къамел дина тӀаккха бу тхойшинна иштта хила барт. Вот тӀаккха цу комментареш тӀехь аша язделла вопрос цунна юха гур ду, тхойшин интервью хиллачул, гайтанчул тӀаьхьа. ТӀаккха цул тӀаьхьа хатта мегар ду-кх цуьнга комментареш тӀехь, хӀара ду, важа ду шайн хетарг. Так, леди. Аслан, ахь хӀинца беш болу тӀом бу массаре хала тӀом, в бою не так страшно и не сложно. Леди, ахь хьо цхьа тӀом бина йолчу санна ма дуьйцу. ТӀам тӀехь бакъдерг дийцича, первый шина-кхаа дийнахь мелла а цхьа тамашийна хета, цул тӀаьхьа дӀа ма вуьлу тӀамах а. Любой хӀуманах адам иштта животный ма ю, любой хӀуманах дӀавуьлуш адам ма дуй вай. ТӀом бан шен корматалла еза, доьналла деза, майралла еза, тӀаккха и тӀом просто так беш бала, ради спортивного интереса ша ду, цхьа цель а йолуш беш бала тӀаккха. Де, атта дац тӀом бан бакъдерг дийцича. Суна айса деш дерг цхьа грамм хала суна, наоборот, хаза хета. Со кхаа кӀирнах связи ца волуш Ӏаш. Сам даьӀара ас бакъдерг дийцича, дуккха корта дуккха са даьӀара, но амма сам гатлура со бакъдерг дийцича. ХӀара шел харцо гуш ца Ӏалур-кх. Так, рекламный боевикаш олар царех боху. Олар дера царех. Бара тхан юьртахь бара уьш. Массо юьртахь бара уьш. Так, канал даржаде, лайк шитте, куьг язде каналан бо. Какой Ризван? Ризван бохуш вара-кх ас, сан эфир чугайта, суна ца цуьнан фамилия. Леди, в бою ты знаешь, кто враг и где надо опасаться. Да, иза нийса ду, бакъдерг дийцича, тешан бехаш цигахь хуьлура, но, да, бакъ ду-кх. ХӀинца Имран Алиев, Мансур Старый волчу саго чу а веана, 10 дийнахь и юуш, молуш цо зудчо еш ерг юуш, цуьнан берашца хабарш а дуьйцуш, цуьнан меттехь дӀа а вуьйш, цо лела а веш. АллахӀ дера ма боьду нах бу уьш. ХӀума дац, диканиг хир ду. Абрек Веденский, Хьамзат, ас дуьйцург ду как раз из. Раньше был исламский радикал, теперь убрали исламский, теперь просто радикал, уже вбито в голову, что это мусульмане. Иштта бу и болх беш. Нийса боху, Абрек, нийса, цу тӀехь могу только согласиться. Ду, ну вай болх бан беза-кх, вай дуй, вай цхьа радикалаш доций. И, например, и теракт, и корта баьккхина, осудить диний вай? КӀезиг дина-кх, дина. Иза гӀо ма дуй, вайна юхадогӀур долуш хӀума ма дуй. Так, Аслан Лорс, как в бою не страшно? Я боюсь даже свист пули услышать. Как в бою не страшно? ДӀа ма вуьлу, Аслан. Де хьарам, страшно вуьлу. Юха дӀавуллу-кх уже. Юха цу юкъера араваьллачу хенахь моьтту хьуна. Я АллахӀ, хьарам, интересно ма дара. Адреналин а чу тоьхча. Мегар ду, юха а тӀаккха а боху ас. Джохар Дудаевс напоминать до шуна вай. Модератор Джохар Дудаев вуьйцу шуна, ас боккъалнаг ца вуьйцу шуна. Канал даржаде, лайк шитте, куьг язде каналан. Ичкери лайв каналан. Кху тӀехь вай сацийр ю хӀара, Дела реза хуьлда шуна, яржае хӀара вай цхьа агӀо, дӀа ца гӀахь, хӀара нохчийн маттахь кху тӀехь йийр ю вай, вукху тӀехь йийр ю вай, массо а агӀо вай болх бийр бу-кх вай Дала мукъалахь. Оха тӀехь вай хӀара дӀадерзадо, Дела реза хуьлда шуна, хьовсар, оха тӀехь самуяр, сагатдар, со вынужденный отпускехь волуш хенахь аша яздеш дерг а, Маждадса а, Вилпис, Инкультас, кхечара а чохь яздеш. Кхечанхьа YouTube чохь комментарийс язъеш гуш дара шуна, антипутинизмо массара, массаьрга а шуьга боху ас, язделаш, массанхьа а дӀакхайкхаделаш, Россино деш ду шуна, и теракташ кхузахь еш берш гӀаьскхи бу шуна. Дела реза хуьлда шуна массарна а. Дала диканиг дойла кхунах. Ассаламу Ӏалайкум. Ӏадика йойла, марша Ӏойла. Бусалба.